Azul fell-awen anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi di live-agi ad teḍsem ciṭuḥ, parce que nenna-d ussan iɛeddan ulac isem ur ɣ-fkin ara. Tikkelt-agi-ni ufiɣ-d yiwen, fkan-aɣ yiwen yisem weḥd-s. Ass-agi ad teḍsem ciṭuḥ. Donc, amessage-agi i d-nniɣ, il s'adresse spécialement i les pessimistes kabyles. Acu umi qqaren les pessimistes kabyles? Ça veut dire, lɛibad ara k-iqqaren toujours, ur nezmir ara, ur nessin ara, ur ɣ-d-fkin ara, ur nesɛi ara les moyens, jamais k-d-tefka lḥukuma, jamais k-d-tefka akka, jamais k-d-texdem akka. Ya wladi, ya wladi, ya wladi. Labudda, aqbayli ass-agi di tmurt, msakit les jeunes. Ur yellin ara deg lḥebs, atan deg chômage i yella. Win ur yellin ara meskin di chômage, ad tafeḍ ixeddem s lqella. Ad tafeḍ d lɛibad, d irgazen, d imawlan, d dderya-nsen, ur xeddmen ara, ur sɛin ara même pas d acu ara d-awin ara ixxamen-nsen. Ass-agi-ni, imi ara d-ifk yiwen apruji, amek ara refden iman-nsen Leqbayel, il y a quand même yiwen ara k-d-iruḥen, ad k-yini, awa lḥukuma jamais k-d-tefk. A wladi, apruji i wen-d-fkiɣ nekkini, yettwaxdem yakan. Tfehmem-iyi-d? Le zoo, le zoo, حديقة الحيوانات. Fkiɣ-awen-t-id imir yakan. Nniɣ-awen belli yiwen n At Weqbu yexdem un zoo. Ce qui veut dire, lḥukuma teǧǧa-t. Acuɣer akka ad iruḥ ad d-irnu yiwen deg Tizi Uzzu neɣ ad d-irnu yiwen, je sais pas, deg Lbuyra, lḥukuma s-tini, awa xaṭi, awa fkiɣ-d dayen, fkiɣ-as-d l'autorisation yiwen deg Uqbu, dayen tura c'est bon, c'est pas la peine ad d-truḥem kunwi. Acu d lmeɛna-agi-nwen? Acu d lmeɛna-agi-nwen? Xedmet-d lkuraj. Xedmet-d. Yerna remarque s kra merra wid i d-ixeddmen akka i yellan akka négatif, merra dagi ttilin deg l'étranger. Am akken ur bɣin ara ṣḥab tmurt ad refden iman-nsen. Mais c'est incroyable. Aw, les commerces i d-hedreɣ bac ad ttwaxedmen di tmurt. Ɛni ulac les commerces tura deg tmurt-nneɣ? Llan les commerces. Lḥukuma tefka-yasen l'autorisation. Amek ḥaca le projet n Ferka Ṭariq i d-ifka d Mexluf Rabḥi, ala, ça veut dire wiyaḍ ur xeddmen ara. Ça veut dire lḥukuma, ah, mi d Ṭariq i d-ifkan le projet-agi akked Mexluf, eh ben, ur sen-qebbleɣ ara. Mais c'est incroyable, a wladi. C'est incroyable. Je me pose la question, d acu i yebɣan vraiment wigi? D acu i yebɣan imi ara qqaren lḥukuma jamais d-tefk? Ur fhimeɣ ara nekkini. I les commerces merra yellan deg tmurt? Llan wid nehder-d f les fruits et légumes, lxeḍra d lfakya, llan acḥal n tḥuna i yellan. Nehder-d f les peintres akked et cetera. C'est vrai, wagi ur yedéveloppe ara, mais yettwadéveloppi. Llant les maisons de jeunesse-agi, yella din deg Bgayet, neɣ deg Alger, neɣ anida, llan des centres culturels, i da xeddmen la promotion, les peintres. Oui. Atan Ḥakim Ǧarud akked werbaɛ-is, et cetera, xeddmen des expositions de photos, znuzuyen des photos. Amek akka lḥukuma tegguma-yasen? Amek akka? Init-iyi-d amek i sen-tegguma lḥukuma. Rani ya Rebbi, wid amek i sen-tegguma lḥukuma. Y a des fois, a wladi, ad d-ruḥen lɣaci, am akken ttasmen, ttasmen deg wid-nsen. Aqbayli di tmurt ad iqqim kan inḥaf. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ ass-nni iɛeddan, iṣurdiyen i d-tjemɛem akken diri-yawen kan. Win qqaren-as une dépendance, ça veut dire ur txeddmeḍ walu, ad k-ǧǧen, kra Leqbayel ad k-ǧǧen ur txeddmeḍ walu, mais ilaq ad tdépendiḍ deg-sen. Ça veut dire d nutni ara d-idécidin fell-ak d acu ara txedmeḍ. Tura ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa i yellan vraiment très, très importante. Donc, nenna-d, asmi d-hedren lɛibad f l'indépendance de la Kabylie, nenna-yas d'accord, pourquoi pas. Commencen-tt-id s l'autonomie. Newwet i l'autonomie, après tuɣal d l'indépendance. Ad netbeɛ-iken, nenna-yas d ayen yelhan ara d-nawi i tmurt n Leqbayel. On n'a pas dit c'est impossible, neɣ je ne sais pas quoi. Après un certain temps, bien sûr, nettwali c'est impossible, neqqar-d c'est impossible. Donc, mi acuɣer nekkni nedda yid-wen, kunwi ur tezmirem ara ad d-tinim, y a pas de problème, aql-aɣ dagi, ad ken-nɛiwen, aql-aɣ deffir-nwen, ruḥ xedmet, nekkni ad ken-nɛiwen. Acuɣer ur d-teqqarem ara akkagini? Ça veut dire tebɣam nekkni ad ken-nsupporti, ma deg ur ken-nsupporti ara, ça veut dire on est contre vous, contre-nwen, ma deg la kunwi nefka-d un projet, d kunwi d imenza ara yeqqaren, awa lḥukuma tamesbaṭlit ur d-tettak ara les autorisations, ur d-tettak ara rien du tout. Acuɣer? Ad tettikim deg lḥukuma? Amek i teẓram akka ur d-tettelḥaq ara lḥukuma? Ça veut dire tettikim s zdaxel. Non, ur fhimeɣ ara nekkini. Nekk bɣiɣ ad fehmeɣ. Ay sfehmet-iyi-d. Sfehmet-iyi-d lɛebd ara k-yinin jamais ad k-teqbel lḥukuma, ad k-tefk le commerce-agi. Alors que les commerces llan di tmurt. Ew. C'est incroyable. Donc, Parce que xedmeɣ-awen-d yiwen bac ad teḍsem. Bac ad teḍsem, parce que ass-agi live deg wass-agi-nni, ad nruḥ ad neḍs. Avec les hôpitaux, les centres commerçants, les stades, pas tomate, di tferfelt. A Saɛid-nni, nenna-d yakan sbiṭarat, asmi ldin sbiṭarat, yella le matériel. Ass-agi-nni, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi ay ifiremliyen, smeḥt-iyi a ṭṭebba, smeḥt-iyi a lɣaci. Ass-agi-nni ad tili tkummict, takummict n ṭṭebba, neɣ takummict n les infirmiers, neɣ takummict n ccɛeb, ara yakren le matériel i yellan daxel n l'hôpital. Donc, ass-agi ad qqaren lɣaci ulaḥ d le matériel deg l'hôpital. Certainement, atan nekkni, qqareɣ-ak-d nekkni s Iwzellagen, nuɣ-d le matériel i l'hôpital. Ass-agi ttruḥun lɛibad ar l'hôpital, qqaren-asen ruḥet ad truḥem ar Uqbu. Est-ce que ur nesɛi ara les compétences i wanect-nni, neɣ le matériel-nni, voilà, yexṣer, yerreẓ, neɣ icerreg, neɣ je ne sais pas quoi. Donc, yella le matériel, nekkni nḥemmel ad naker, nḥemmel a gma ɛziz ad nerfed, ad nerfed ayen mačči d ayla-nneɣ. Bac ad k-tt-id-qdeɣ, iḍelli i d-nenna, nebɣa ad nekkes la corruption di Lezzayer, fkiɣ-d une solution, anida ara nekkes la corruption di la mairie. Déjà, ilaq ad d-nefk nekkni, c'est un exemple. Ad d-nefk nekkni un exemple, après ad tebɛen wiyaḍ. Ad nekkes la corruption di Lezzayer, par exemple, di tmurt n Leqbayel, anida lmir ara yeffɣen ad yettwaḥaseb. Ur tt-tbiɛen ara. Donc, c'est la même chose i sbiṭar, c'est la même chose i lkulij, c'est la même chose i la maison de jeunes, c'est la même chose i kullec. Ce qui veut dire, au fait, aqbayli neɣ l'Algérien, ma d agla yedisidi ad iqeɛɛed iman-is, ad iqeɛɛed iman-is. Ma d-yedisidi, yedisidi ara. D'ailleurs, en parlant de ça, bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwen message i wid, parce que tikkelt tɛedda nniɣ-t-id, mais comme j'étais pressé, ur fukeɣ ara. Donc, wid i yemmuten, enfin, amek i s-qqaren, ama wid yemmuten di tirɣi-nni, neɣ di lcovid-nni, neɣ wid i yesɛan dderya-nsen, par exemple, neɣ imawlan-nsen rɣan deg le mois d'août-nni, xedmet-d des associations umi qqaren les victimes des incendies, neɣ les victimes du covid, parce que ass-agi-nni l'association, ass-agi l'association ad tdemande une subvention, elle a droit à une subvention. Kunwi daɣen, c'est la même chose. Dagi di Fransa, ad yili yiwen, par exemple, yemmut-as mmi-s parce que yesɛa le cancer, ad ixleq l'association des enfants, par exemple, i yemmuten di le cancer, d acu ara xedmen? Lḥukuma tettelḥaq-asen-d iṣurdiyen. Donc, kunwi daɣen, qu'est-ce que ça vous coûte ma yella txedmem une association des victimes des incendies? Qu'est-ce que ça vous coûte? Ça ne vous coûte rien. C'est juste un dossier ara d-préparim. Tesɛam tamusni di Bgayet, tesɛam tamusni di Alger, tesɛam tamusni di Lbira, tesɛam tamusni partout. Et donc, tesɛam l'association les victimes, amek i s-qqaren, des incendies, neɣ les victimes du covid, et pas trouver des subventions, lḥukuma ad awen-d-tefk. Ma ur awen-d-tefk ara, l'essentiel, c'est que vous avez essayé. Tessiyam. Ur teqqarem ara, awah, lukan ad tt-xedmeɣ, jamais yi-d-fken, deg ur xeddmeɣ ara. Donc, ur ttuɣalet ara merra, ur ttuɣalet ara merra tettcacafem merra, belli lḥukuma ur wen-d-tessakar ara, lḥukuma kent-bloquer, lḥukuma akka, lḥukuma akka. Ala, xedmet adossier-nwen, xelqet-d les associations-agi, xedmet les demandes de subvention, ma tefka-yawen-d lḥukuma, c'est bien, ad testenfɛem, ad stenfɛen warraw-nwen, ad stenfɛen lǧiran-nwen, ad stenfɛen lɛibad merra. Ma d awen-d-fkin ara, dinna tzemrem ad d-tinim nexdem adossier, ur d aɣ-d-fkin ara. Qqareɣ-awen-d nekk ẓriɣ-d à titre personnel, anida lɛebd yenna-yas, awi-yi-d apruji, ad wen-d-nefk iṣurdiyen. C'est une association, dinna ɣur-neɣ, nnan-as, voilà, awit-aɣ-d apruji, ad wen-d-nefk iṣurdiyen. Ma ɣ-tefkim, llan iṣurdiyen, llan, awit-d apruji. Nniɣ-ak nekk ulac apruji, ad asen-d-awiɣ nekk. Ça, c'est un problème. Bon, alors, ad nuɣal. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Nekkni neqqar-as belli nif Iɛraben, nif-iten. D'accord. Neqqar-as nekkni on est une race supérieure. D'accord. Bɣiɣ ad wen-poser une question. Est-ce que anwa ara iqeblen yiwen ad yettwaɛayar mmi-s ma d agla ur yessin ad iɣer, neɣ ur yessin ara, neɣ ur yefhim ara, neɣ d aɛeggun, neɣ je ne sais pas quoi? Yiwen ur iqebbel mmi-s ad yettwaɛayar. Est-ce que ad tqeblem kunwi yiwen ad ken-iɛayer yiwen axaṭer kunwi d iɛeggunen neɣ ur tessinem ara? Ur tqebblem ara. Acuɣer Leqbayel-nneɣ ttɛayaren wiyaḍ? Ass-agi-nni Aqbayli, amek i s-isemmi Waɛrab, isemma-yas ileɣman. Acuɣer ad s-tsemmiḍ alɣem? Parce que tifeḍ-t? Parce que yettɛic meskin di ṣṣeḥra, ur yesɛi ara aucun, ur yesɛi ara aucun niveau d'étude, neɣ je ne sais pas quoi, s-tsemmiḍ alɣem. Acuɣer ad s-tsemmiḍ alɣem? F acu ssebba? Ad k-yini yiwen, nekk ur bɣiɣ ara ad s-isemmi yiwen i mmi alɣem, mi netta ad iruḥ ad s-isemmi, netta ad s-iqqar mmi-s n ulɣem-ina. Sauf que Aqbayli, il se croit malin. Tfehmem-iyi-d? Ifka-yas i Waɛrab isem alɣem. Ya lukan ad teẓrem d acu i d isem i yefka i yiman-is. Ba, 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 ba. Parce que vous ne faites pas attention i wayen i d-qqaren wiyaḍ. Ad awen-d-fkeɣ yiwet i d-qqaren wiyaḍ. Imi ara k-qqaren, ruḥ ṭalet, ṭalet deg les commentaires i d-xedmen, qqaren-ak l'Algérie. Qu'est-ce que ça veut dire l'Algérie? Bɣiɣ ad d-seqsiɣ. Qqaren-as l'Algérie, s L, nutni rran-t l'Algérie. Seqsaɣ-d d acu d lmeɛna n l'Algérie. D acu i d-répondin? Nnan-ak Lezzayer taɣyult. L'Algérie, ça veut dire Lezzayer taɣyult. I m-d-iniɣ ḥaǧa, iḥeqq Rebbi, je me demande, est-ce que wid d-isnulfuyen akka lehdur-agi, est-ce que ttmeyyizen neɣ ur ttmeyyizen ara? D acu i yellan deg uqerray-nsen? Ils ont traité la population kabyle, et les Arabes, bien sûr, mais kabyle, puisque nekkni ɛni ḥir, traitin-aɣ s yiwen n yisem. Acu kan ad nuɣal ar ɣur-s, ad nuɣal ar ɣur-s. Alɣem. Alɣem yezmer i ṣṣeḥra. Donc, yesɛa tiɛekrin dagini, c'est de la graisse. Akken ur yeswi ara acḥal, mais isett la graisse-nni-ines. Alɣem yesɛa iḍarren akka, plat, ce qui veut dire jamais ad kecmen daxel n ṛṛmel. Alɣem yesɛa lqedd, iteddu, yettazzal, yesɛa akk les qualités d wayen iran. Et donc, ass-agi, imi ara s-nini i Waɛrab d alɣem, est-ce que d aɛeyyer i t-nɛeyyer? Ur t-nɛeyyer ara. Parce que nekkni, Leqbayel i yeqqaren akken i wiyaḍ d ileɣman, Iɛraben d ileɣman. Nekkni semman-aɣ d iɣyal. Ah, amek? D'accord. Ad wen-d-fkeɣ amek. L'Algérie. L'Algérie. Nniɣ-awen, poser la question, nniɣ-asen d acu i yeqqar l'Algérie, nnan-iyi-d Lezzayer taɣyult. Ah, bravo. I teɣyult, d acu i d-tettaǧǧa? Tettaǧǧa-d iɣyal, tettaǧǧa-d iɣyal. Akka neɣ xaṭi? Ass-agi tura nekkini, lejdud-iw, baba d yemma lulen, nekk personnellement luleɣ deg l'Algérie, baba d yemma lulen di l'Algérie, baba-twen d yemma-twen lulen di l'Algérie, kenwi tulem di l'Algérie, les ancêtres-nneɣ lulen di l'Algérie. Ce qui veut dire tura ma yella l'Algérie, semman-as l'Algérie taɣyult, Lezzayer taɣyult. Taɣyult d acu i d-tettaǧǧa? Tettaǧǧa-d iɣyal d teɣyal, neɣ xaṭi? Amek yeɛni ara tessiwḍem yeɛni a ɣ-terrem d iɣyal akked tiɣyal? Amek Aɛraben tkerhem-ten, terram-ten d ileɣman s lqima-nsen, nekkni terram-aɣ d iɣyal? Ah, qui ont sorti, ouais, Zouvou, je sais, je sais, je sais, je sais. Donc, l'Algérie, a wladi, ça veut dire Lezzayer taɣyult. Nekkni ass-agi, mi ara d-nruḥ ad nẓer imawlan-nneɣ, nettruḥ ar l'Algérie. Ma nruḥ ar ixxamen-nneɣ, nettruḥ ar l'Algérie. Ma nettruḥ ad nẓer lejdud-nneɣ, iẓekwan-nsen di l'Algérie. Ma nɛawen lɛibad i ɣ-ifka lḥal, i ɛzizen fell-aneɣ, atnad di l'Algérie. Et donc, l'Algérie, lɛibad semman-as l'Algérie, ça veut dire Lezzayer taɣyult, ça veut dire Lezzayer teǧǧa-d iɣyal. Ça veut dire nekk ass-agi-ni, mačči d Fergal Ṭariq, ass-agi nekk d aɣyul. D taɣyult. Donc ass-agi tura ma yella nekk d aɣyul, iwumi ara yi-d-teqqareḍ ur tessineḍ ara ad tehḍereḍ, puisque d aɣyul, ur yi-ttɛanadet ara. Tsemmam-iyi d aɣyul. Un âne. Donc ad d-nini yiwet n lḥaǧa. Aɣyul, il ne peut pas s'adapter dans l'environnement n ulɣem. Alɣem, il s'adapte très facilement dans l'environnement n uɣyul. Ce qui veut dire, ass-agi, imi ara neqqar belli, ḥesset tagi bien, tagi d lɛali-tt mliḥ, mliḥ. Ass-agi, mi ara neqqar, ça fait des siècles i ɣ-iblukin d Iɛraben, d lḥukuma akked yinselmen. Akka. Et donc, qqaren-ak Iɛraben ass-agi ur d-snulfan ara ula d tacemmuɛt. D'accord. I nekkni d acu i d-nesnulfa? Alors, je me pose la question, puisque nekkni tura d iɣyal deg Lezzayer, d aɣyul, nekkini semman-iyi l'Algérie, puisque Lezzayer d taɣyult, tamurt-iw d Lezzayer, et donc la patrie, la population, c'est le pays natal, ce qui veut dire nekki ass-agi d aɣyul. Akka. Et donc, nekkni tura, d acu i d-nesnulfa deg 62 ar ass-agi-ni? Ur d-nesnulfa ara rien du tout. Alors, toute chose est aléatoire. Acu i qqaren aléatoire? Ça veut dire, akken ara t-id-ɣreḍ s lǧiha-agi, tzemreḍ ad t-id-ɣreḍ s lǧiha nniḍen. Ce qui veut dire, ass-agi ma yella neqqar d inselmen, d iɛraben, d lḥukuma i ɣ-iblukin, nekkini, je me demande ma mačči d nekkni i ten-iblukin. Xaṭer lukan blukin-aɣ, Comment se fait-il qu'ass-agi ffɣen-d ṭṭebba di Lezzayer? Ça veut dire ur blokin ara lḥukuma, blokin ayen inselmen. Aṭas i s-iqqaren nekkini lḥukuma. Ce qui veut dire, ufat lɛibad-agi-ni i k-iqqaren akka. Ma yella tewteḍ-d f lḥukuma, ad k-tebɛen. Ma yella tenniḍ-d lḥukuma i texdim kra, ad k-kerhen, ad k-qqaren kečč i lḥukuma. Ça veut dire nekk d aɣyul lḥukuma. Ça veut dire Leqbayel wi tesmam l'Algérie, Lezzayer taɣyult i d-iǧǧan iɣyal d teɣyatin. Ça veut dire d tikin akk s zdaxel. Acu d-yenna akka Ṣab? Ini-ak, non, mon cher, tu confonds la Kabylie et l'Algérie coloniale. L'Algérie coloniale. Monsieur Ṣab Ɛmer Xuǧa, l'Algérie était kabyle. Ass-agi tefkam l'Algérie bac ad tekksem yiwen umerṣu deg la Kabylie. Skud d kunwi i yezzenzen lɛerc-nwen, tezzenzem tamurt-nwen, tezzenzem kullec. Ass-agi-ni nekkini, nekk, ay ax, ak t-id-fkeɣ une question a monsieur Ṣab Ɛmer-agi, ak t-fkeɣ une question. Akka, iḥeqq Rebbi akk ad d-répondiḍ, ama fkiɣ-ak-d ayen i k-iɛeǧben, arma fkiɣ-ak-d akk ayen i k-iɛeǧben, akk ma fkiɣ-ak-d. Iḍelli, llan kra xeddmen les lives anida ttceyyiɛen les jeunes msakit di tmurt ad ruḥen ad qablen iǧadarmiyen. Ruḥ qabel-ten, wa steɛṛfeɣ s l'équipe icellaḍen, les jeunes icellaḍen, qarqaren iǧadarmiyen. Kan iǧadarmiyen xedmen akka, ruḥen reqḍen-ten merra, wwin-ten ar daxel n leḥbus. Comment se fait-il qu'ass-agi-ni, win i ten-iceyyɛen akken, il n'a pas les moyens bac ad ten-id-isuffeɣ? Tagi c'est la première question. La deuxième question, comment se fait-il que lɛibad llan daxel n lḥebs, mazal llan kra nniḍen daxel n yexxamen-nsen, msakit ar dderya-nsen, ar warraw-nsen, ar lxalat-nsen, teqqarem-asen, mačči d irgazen i tellam, ur tetteffɣem ara, ad truḥem ad txedmem la manifestation, ad tessufɣem wiyaḍ. Ce qui veut dire, l'équipe tamenzut wwin-tt ar lḥebs, tura ad ternum l'équipe tis snat ad ten-rnun ar lḥebs. Ah, je me demande d acu-t la politique-agi tessexdamem akkagini. Je me demande. Alors, soit c'est une mauvaise stratégie. Awlad, ilaq ad tɛawdem. Ilaq ad tɛawdem un autre système. Soit tɛemdem, c'est encore plus grave. Et donc, ahat tura répondez tura kečč mi l'Algérie neɣ d la Kabylie. Anwi tceyyɛeḍ ar lḥebs iḍelli? Anwi tceyyɛem ar lḥebs iḍelli? Tceyyɛem Leqbayel neɣ tceyyɛem les Algériens? Leqbayel i tceyyɛem ar lḥebs. Ruḥen kecmen ar lḥebs. Ass-agi-ni, i menhu i teṭṭalabem ad ruḥen ad d-ssufɣen wid-nni yellan di lḥebs? Anwi teṭṭalabem-asen i ileɣman? Non, teṭṭalabem-asen i yiɣyal. D nekkni d iɣyal. Ad nruḥ ad neffeɣ bac ad nruḥ ad... Amek iḍelli tegrem-ten ar lḥebs, ass-agi tebɣam ad ternum l'autre yiwet, l'autre moitié ar lḥebs, yerna teqqareḍ keččini, ur tefhimeḍ ara, tu confonds entre la Kabylie et l'Algérie. Il est où la Kabylie? L'Algérie est kabyle. Lezzayer d taqbaylit. Amek akka i tezzenzeḍ akka nnif-ik? Amek i tezzenzeḍ lɛerc-ik? Amek i tezzenzeḍ? Ça m'étonne pas. Nekk ad k-d-iniɣ, ça m'étonne pas. Imi nessaweḍ nerra Leqbayel belli d iɣyal, dayen, c'est fini. Ya wala d wid i d-isuffɣen akka lehdur. Ya wen-d-iniɣ lḥaǧa, meyyzet ciṭuḥ. Meyyzet avant ad tessufɣem n'importe quoi. Meyyzet. Yerna wen-d-iniɣ, mačči d win i d-issufɣen akken i grave, d win i itebɛen akken deffir, iqqar-as bravo a gma, bravo a weltma, d wid-nni i yellan c'est grave. Ad wen-d-rnuɣ yiwet. Lǧur-agi, yiwen lǧur lɛebd. Ad tehder yid-s, yeqqar, pff. Ad tehder yid-s, yeqqar, aṭuẓ, ṭuẓ. Ad tehder yid-s, yeqqar, ṭer, ṭer, ṭer. Je me pose la question. Est-ce que d lɛebd i d wi heddreɣ neɣ heddreɣ d uɛrur-is? Ba d-qqareɣ ara les fesses, les fesses s tefransist, ça passe mieux. Est-ce que d lɛebd i d wi heddreɣ? Axaṭer nekkini nṭalay dderya n arrac imecṭaḥ, par exemple, asmi ara d-kkren d imecṭaḥ, aṭas i yeqqaren, ini-d papa, ini-d mamma, ini-d awalen i qqaren akkenni i warrac imecṭaḥ akk, et cetera. Tina tɛawed, aqcic amecṭuḥ ass-agi-ni, ma teskreḍ-t, ilaq ad s-tefkeḍ ismawen amek i llan. Efk-iyi-d papa, efk-iyi-d papa, efk-iyi-d mamma, Nnuḥ, Ḥewwas, et cetera. Wigi qqaren-t i warrac imecṭaḥ. Et donc, lɛebd ameqqran d wa tehder, ad k-d-iqqar taɛ taɛ, ad k-d-iqqar ṭeẓ ṭeẓ, ad k-d-iqqar pff. Ah, je me pose la question, menhu d wi heddreɣ? Est-ce que heddreɣ d lɛebd d wergaz face à face? Neɣ ihedder, heddreɣ-asen-tt d aɛrur-is i yi-d-yettarran. Eh ben, dans ce cas, ad dewreɣ ɣer weɛrur-is bac ad iliɣ respectueux, ad qqimeɣ ɣef tgecrar, au niveau n weɛrur-is, ad ruḥeɣ ad s-heddreɣ. Ma yenna-yi-d ṭuẓ ṭuẓ, ça veut dire il n'est pas d'accord. Ma yenna-yi-d pff, ça veut dire cwiya l'idée-agi-nni, surtout ma yenna ṭer ṭer, ah, ça veut dire dinna, ḥader, ḥader, ur ilaq ara ad tqerbeḍ deg le domaine-nni. Et des fois, thedreḍ akkenni d iẓɛan. Ḥaca ssamaɛin, smeḥt-iyi. Ce qui veut dire ma newweḍ-d ar yiẓẓan, dayen, si tfuḥ ddunit, dayen kullec. Donc, ass-agi-nni, je me pose la question, d menhu d wi heddreɣ nekkini? Comment peux-tu tenir des troupeaux pareils? Ini-ak, de quoi es-tu fier? Est-ce que tu serais content qu'on critique et qu'on critique ta femme? D kunwi a Ḥsen Iǧwadiyen, d kunwi i d-isemman l'Algérie, mačči d nekki, mačči d nekki, d kunwi. Iqqar-ak, est-ce que tu préfères qu'on critique ta famille? D kunwi i critiquer la famille-nneɣ. D kunwi i ɣ-d-issawḍen armi d inselmen, baba d yemma d inselmen. Aṭas n lɛibad deg uzellagen n Leqbayel i llan d inselmen. Ay d-teqqareḍ keččini, tu préfères qu'on critique ta famille? Amek akka-gini? Je comprends pas nekk a wladi, je comprends pas wigi. Yezmer lḥal d ay tefhem ur tefhim ara d acu i d-yenna lɛebd-agi. Fhimeɣ ara. Est-ce que content qu'on critique et qu'on critique ta famille et ta descendance? Arrête, s'il te plaît, d'après ce que j'entends, à part dire que les Kabyles, c'est des ânes, qui est ton diagnostic? Wagi tura i d-yewweḍ, wagi tura i d-yewweḍ, ur yeẓri ara, ur yeẓri ara. Ruḥ ad s-taliḍ a mmi-s n tmurt, ruḥ ad s-taliḍ ar wid i d-ixedmen, amek i s-qqaren, les commentaires, ad tafeḍ ad xedmen ak-d-inin l'Algérie. Mačči d nekk i t-id-yennan. Mačči d nekki. Ad teqqarem-t-id merra kunwi, merra teqqarem-t-id. Tfehmem-d, mačči nekk i k-d-yennan. Imi ara semmiḍ l'Algérie, j'ai posé la question, nniɣ-as d acu iwumi qqaren l'Algérie, nnan-iyi-d d Lezzayer taɣyult. Akka i d-nnan Lezzayer taɣyult. Lezzayer taɣyult, d acu i tettaǧǧa teɣyult? Ad tettaǧǧa d iɣyal. Yak d kunwi i ɣ-isemman d iɣyal. D kunwi i ɣ-isemman d iɣyal. Tsemmam i Yiɛraben ileɣman, tsemmam-aɣ nekni iɣyal. Mais c'est grave. Mais vous êtes très grave, a Leqbayel. Mais vous êtes très grave. Init-iyi-d anwa i k-décidin akka tura fell-aneɣ. Qui décide pour nous? Anwa i k-décidin ar ɣur-neɣ a wladi? N'importe quoi. Le veule est le seul responsable de la pression en Kabylie et le régime dictatorial colonial. Tura, pour l'instant, le régime colonial, a Ɛmer Xuǧa-yagi, pour l'instant, ur d-yekcim ara deg le projet-yagi, ad d-yini, awa xaṭi, il est irréalisable. Ur d-yenni ara, kunwi, c'est des Algériens, ur d-yenni ara, pour l'instant, d kunwi kan i selleɣ teqqarem-d annect-agi-nni. Ass-agi ur sliɣ ara nekkini le gouvernement-agi teqqareḍ akka colonial, yeqqar ileɣman, ileɣman-agi d nekkni kan i t-yeqqaren. Je comprends pas, mazal ad tedwar dinna, honnête. Tu sais, j'aime bien t'écouter, tu es en train de leur donner du crédit. Ḥsen, d acu ara k-d-iniɣ, a Ǧwadi? Acu ara k-d-iniɣ? Acu ara wen-d-iniɣ, a wladi? Nekkini fkiɣ-awen-d lɛeqliya-w, tfehmem-iyi-d? Fkiɣ-awen-d lɛeqliya-w. Tura ma yella tebɣam ad truḥem ad txedmem les projets-agi di tmurt, ruḥet ad txedmem les projets-agi di tmurt. Ruḥet ad trefdem iman-nwen, la culture d lɛali-tt, l'agriculture d lɛali-tt, tout ce qui est, ayen i awen-d-yewwin merra iṣurdiyen akk d lɛali-t. Ur ttraǧut ara lɛebd ad wen-d-yini. Lɛebd ass-agi ara d-iruḥen ad wen-yini ḥader ad tt-txedmem, parce que lḥukuma ur wen-d-tettak ara, ad ak-d-iniɣ lḥaǧa, mačči d lḥaǧa lɛali i wen-yebɣa. Ruḥet ad trefdem iman-nwen, ruḥet ad txedmem les commerces, mačči d kunwi d imenza ara ixedmen le commerce. Qqareɣ-awen-d, la plupart des immigrés, ḥader ad s-tinim berra wid i yellan dagini merra kerhen-ken. Au contraire, iḍelli ɛawnen-ken, ɛawnen-ken s iṣurdiyen, ɛawnen-ken s le matériel, ɛawnen-ken s ddwa. Il y a une minorité, et malheureusement, i yellan kkaten justement akken aqbayli ur d-ittekkar ara, akken aqbayli ad ikcem lḥebs ur d-itteffeɣ ara. Malheureusement, malheureusement, aṭas n lɛibad i iqmec Rebbi allen-nsen ur ssekden ara, ur ṭṭalayen ara anda teddun, ur ṭṭalayen ara d acu i xeddmen. Ass-agi-nni as-d-taddareḍ kan lḥukuma, kini kečč tettekkiḍ lḥukuma, ass-agi as-d-taddareḍ inselmen, kini tettekkiḍ ar inselmen. Ass-agi-nni, ma ur teddiḍ ara yid-s, kini tu es contre-nneɣ. Voilà, win d-nɛawed ula d tamurt n Leqbayel tečča tiɣrit depuis des décennies. Deg wasmi i d-tecfa yemma-s n ddunit, tamurt n Leqbayel tečča tiɣrit. Ass-agi-nni, yewweḍ-d lweqt anida aqbayli ilaq ad iprofiti di ddunit, akka i ttprofitin leǧnas merra. L'Israël d la Palestine, on te juste un petit aperçu, et après ça reste des animaux, wesh, en plus d aɣyul i yebnan la Kabylie. Ah, gma ɛzizen, nekki je suis un être humain, mačči d aɣyul. Aɣyul yesɛa lqima-s, yesɛa lqedr-is, nekkini sɛiɣ lqima-w, sɛiɣ lqedr-iw. Ala gma ɛziz, ur bɣiɣ ara nekk ad yili yiwen d aɣyul, alors je ne le suis pas. Ala, xaṭer tura mačči ḥaca nekki kan i d-rran d aɣyul. Donc, ilaq semman ihi Leqbayel iɣyal, akkagini, Rabaḥ. Non, non, aɣyul kan d aɣyul, même yebna la Kabylie, neɣ d acu i yexdem, mais aɣyul d aɣyul, argaz d argaz, tameṭṭut d tameṭṭut, aqcic d aqcic, taqcict d taqcict. C'est comme ça. Chacun kan yella deg umkan-is. Ass-agi-nni, ma yella tebɣam ad s-nerret, amek i s-qqaren, lḥaǧa win ilhan i weɣyul, ad s-nexdem lemqam. Ad s-nexdem lemqam i weɣyul, neɣ ad s-nexdem un édifice i weɣyul, bac ass-agi-nni aɣyul, ilaq ad t-nettawi, amek i s-qqaren, ad ten-tawi ccɣel deg uqjun, amek i ttawin akka Iṛumyen iqjan-nsen akkit, et cetera. Ass-agi aɣyul, ma yella tebɣiḍ ad s-terreḍ lxir i weɣyul, ass-agi-nni yeshel, bnu-yas taxxamt, ad iqqim s zdaxel, ttawi-yas ad yečč, akkit, et cetera. Nekkni nettɛebbi. Y a pas de problème. Llant ṭumubilat, llan itrakturen, llant les avions, llant les hélicoptères. Donc, ass-agi win i yebɣan ad yerr tajmilt i weɣyul, c'est très simple. Il suffit qu'ad s-ibnu taxxamt, ad s-ixdem lkadr, ad s-ixdem la télé, ad yeqqim zdaxel, ad yettnezzih, il a le droit, i d Sibra netta i yebnan la Kabylie. Mais, a gma ɛziz, aɣyul d aɣyul, ayen ad d-tiniḍ, xaṭi. Pour travailler, il faut des structures. La Kabylie, c'est 25 milliards minimum de dollars par des revenus si on le travaille à vrai sur le terrain. Iḥeqqa Rebbi a mmi-s tmurt a Munir, d awal lɛali, yeɛni d-nniɣ d awal lɛali, ilaq les revenus, et cetera. Mi nenna-d ass-agi nettɛawan ṣṣḥab tmurt bac ad d-aɣen ddwa, nettɛawan-iten bac ad refden iman-nsen. Donc, nezmer ad nɛawen, on peut investir, nekkni. Atan même lḥukuma ur d-tefka ara, ur cukkeɣ ara lḥukuma ur d-tettak ara. Lḥukuma ur d-tettak ara, lḥukuma ur d-tefka ara yakan i wiyaḍ. Tefka-yasen-d yakan. Nekkni, personnellement, qqaren-ak-d anida tefka-d i lɛibad bnan ixxamen, tefka-d i lɛibad les bâtiments, tefka-yasen-d i lɛibad uɣen-d ifurguyen, tefka-yasen-d i lɛibad uɣen-d itrakturen, tefka-yasen i lɛibad leqwaɛi, tefka-yasen kullec. Ur cukkeɣ ara nekkni ur sen-nettak ara. À la rigueur, même lḥukuma ur sen-nefka ara, c'est pas grave. D acu ara nexdem nekkni ara sen-d-ifkan? Nekki, personnellement, je vais investir. Nekkini, lukan ad d-iruḥ yiwen, par exemple, ɣur-i, ad yi-d-yini, monsieur Ferkal, voilà, bɣiɣ ad cebɣeɣ, ad xedmeɣ, ad nruḥ ad nɛedder notaire, l'avocat, ad nestenya akk et tout. Acḥal i tebɣiḍ, tebɣiḍ tant, ad xedmeɣ un crédit bancaire dagi di Fransa, ad ruḥeɣ ad sen-fkeɣ, ad rajuɣ. 25 milliards par an, ah, xaṭi, ah. Xaṭi, mačči 25 milliards, ah, xaṭi, ah. Xaṭi. Ẓriɣ amek i txedmeḍ akkagini, a Munir, ẓriɣ amek i txedmeḍ, amek i s-qqaren, bac ad d-tafeḍ 25 milliards i lprojet-agi. Nexdem-as, ur yettɛedday ara, ur yettɛedday ara, ur yettɛedday ara 1 milliard, ur yettɛedday ara. 1 milliard, ad t-id-nejmeɛ très facilement. 1 milliard, ad t-id-nejmeɛ. Parce que acuɣer, les barrages, d widak i d ṣṣeḥ. Les barrages di tmurt, d widak-nni d ṣṣeḥ. Acuɣer? Parce que les barrages s ara tesweḍ tudrin. Iberdan-nni daɣen, c'est la même chose daɣen. Donc, wigi d lḥukuma ara ten-ixedmen, mačči d nekkni. Donc, wagini, c'est le rôle n la mairie. Les mairies, anida nutni ad ruḥen ad ṭelben des subventions, ad xedmen des barrages n waman, ad ruḥen ad rnun iberdan. Après, cceɛb-nni, ass-agi-nni, win i truḥeḍ, ad tafeḍ ixdem tibḥirt di taddart-is, ad tafeḍ ixdem tibḥirt ddaw uxxam-is, llant tebḥirin, llant un petit peu partout. Donc, ass-agi-nni, le musée, lɛebd-agi-nni n At Uqbu, anida yeddimari s tyaziḍt d uwtul. Après yerna-d taɣaṭ, après yerna-d aɣyul, après yerna-d tafunast, après yerna-d uccen, après yerna-d uccen, mačči d rbiɛ i t-id-yuɣ, yeṭṭef-it-id di lexla. Lexla yessers-it dinna. Ce qui veut dire, ufat ass-agi leɣwabi-nneɣ ččurent d ayen i s ara d-neččar lzu, ama d ilfan, ama d iɣerdayen, ama d dinat. Peu importe. Donc, ass-agi-nni, nexdem-as un calcul, c'est juste par village, par exemple, c'est 1 milliard, mais ass-agi-nni, nenna-d lḥukuma ad d-tefk iṣurdiyen, ccɛeb ad d-fken iṣurdiyen, llan l'investissement personnel, llan les crédits bancaires, llan daɣen imɛellmen daɣen ttɛawanen daɣen dans ce domaine. Ça veut dire, c'est pas une question d'argent, c'est une question de volonté. Ass-agi-nni tura, c'est un projet qui est réalisable, mais ass-agi-nni, a Munir, tu peux pas intervenir. Acuɣer? Safi, hedreɣ-d yakan, mačči d tikkelt, mačči d mertayen. Ala kan ad d-interveniḍ, ad d-thedreḍ, nekk ad yi-iruḥ le son. Donc, tagi nniɣ-awen-tt-id yakan plusieurs fois, i d awen-d-nniɣ, ha-tt-a i yellan, i yellan, ur ssineɣ ara, sken-t-id, ur d-teskinem ara, aql-aɣ ttkemmileɣ kan akken kan. Voilà. Ini-ak le crédit bancaire, c'est haram, c'est dans l'islam. A Tamila, d acu kem-yugin ar inselmen, aql-aɣ gar Leqbayel i nḥekku, ihuh, ihuh. Ah, Tamila, wah, wah. C'est haram le crédit bancaire, c'est pas haram. Haram i nutni, mačči i nekkni. Nekk heddreɣ tmurt n Leqbayel, ur d-heddreɣ ara nekk ɣef inselmen. Amek akkagi, amek akka tura ḥaram akkagi tura i nekki? C'est pas haram nekki. Nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ un crédit bancaire, ad xedmeɣ. Anwa i yesɛan ara un crédit bancaire di tmurt? Sɛan akk les crédits bancaires, surtout la crise-agi i yeḍran akkagi, sɛan akk des crédits bancaires. Donc ulac ḥaram. Lɛibad awal-inin ḥaram, c'est des hypocrites. Acuɣer? Parce que les intérêts-nni i d-ttawin akken di les comptes bancaires, c'est pas haram widak. Alors, ini-ak, bonne journée, monsieur, j'avais les autres opinions, mais semḥ-iyi, a Ɛmer, semḥ-iyi, a Xuǧa Samiya. Allah ɣaleb, ruḥ ad tenẓer les lives i d-xedmeɣ d ineggura, ad twaliḍ belli, voilà. Tenna-ak, dommage, tu fais pas monter. Acu, acu. Aqbayli isell d acu i yebɣa ad isel. Isell d acu i yebɣa ad isel. Ur isell ara ayen i yebɣa ad isel. Tikkelt iɛeddan anida cakal puron. Ini-ak laɛni-k sali-yi-d. Nniɣ-as a cakal ad k-id-saliɣ, ad yi-iruḥ le son. Ini-ak awa xaṭi sali-yi-d kan. Suliɣ-t-id, ihedder-d, nekk iruḥ-iyi le son. Ce qui veut dire, ufat, kunwi tura teqqarem, Ah, c'est dommage, ur tezmireḍ ad tessaliḍ lɣaci. C'est dommage, ur tezmireḍ ad tessaliḍ lɣaci. Aḥati xer leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Vous êtes libre, tesɛam des portables, txeddmem akk les lives, xedmet les lives, ad ken-yenɛel Rebbi. Chez commerçants dans les autres wilayas, pas d'impôt comme ici en Kabylie. Mais oui, c'est normal, ce qui est normal, parce que neffeɣ contre lḥukuma, neqqar-as lḥukuma tamesbaṭlit. Eh, bien sûr, Saɛid Swami. L'agriculture, ar tmurt n Yiɛraben ur ttxelliṣen ara même pas les impôts. Tfehmeḍ-iyi-d? Ah, bac ad tɛelmeḍ. Aṭas n leḥwayeǧ, aṭas les commerces di tmurt n Yiɛraben ur ttxelliṣen ara les impôts. Mais nekkni nettxelliṣ-itent. Rebrab et son projet d'impôt, GDK Budget a été bloqué. C'est 1 milliard de postes de travail, c'est bloqué par Alger. Mais il faut savoir pourquoi il est bloqué, wagi gar Rebrab akked lḥukuma. Tɛelmeḍ kečč acuɣer? Ɛelmeɣ acuɣer? Nekk ur ɛlimeɣ ara. Nekk ass-agi-nni nesɛa rebɛa neɣ xemsa imɛellmen di tmurt-nneɣ, anida, wagi hedreɣ juste f la commune-nneɣ, anida, ça fait des années et des années, anida xedmen des projets, anida c'est des milliers d'emplois, lḥukuma ur ten-tebloki ara. Donc, acuɣer Rebrab yettwabloki? Parce qu'il y a quelque chose. Mais tmurt, entre ce qu'il y a et ce qu'il y a réellement, il y a deux choses. Ce qu'on nous dit et ce qui se passe réellement, ce sont deux choses différentes. Donc, nekkini, je te mets pas en doute, c'est sûr et certain, je peux pas être contre f wayen i d-tenniḍ. Sauf que ass-agi-nni, llan yimɛellmen, ass-agi ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ a Munir belli lḥukuma tebloki Rebrab, alors qu'il y a des millions, il y a des milliers de yimɛellmen i ixedmen des entreprises, i ixedmen des sociétés timeqqranin, ass-agi teddunt très bien. Acuɣer? Acuɣer? Il y a du favoritisme, peut-être. Peut-être, tella lmerḥ ufus, neɣ je ne sais pas quoi. Parce que, voilà, je ne sais pas. Ur zmireɣ ara nekk ad avansiɣ ɣef lḥaǧa nekk ur ssineɣ ara. Ass-agi nekk ẓriɣ yiwet lḥaǧa kan. Ẓriɣ ass-agi belli Leqbayel deg tmurt, ass-agi ḥwaǧen ixeddimen, ḥwaǧen iṣurdiyen. Ass-agi nefka-d un projet. Ass-agi-nni tella la part n la mairie ad tt-texdem, ad demander les barrages d'eau-agi, u ad rnun iberdan. Ass-agi-nni yella ccɛeb ad d-awin ciṭuḥ la volonté, ad ruḥen ad xedmen f yiman-nsen, amek i s-qqaren, ad xedmen tafellaḥt-agi, ad xedmen l'agriculture, ad xedmen la culture, akk, et cetera. Donc, ass-agi-nni, le rôle-nneɣ nekkni, s les immigrés i yellan di l'étranger, neɣ même wid i yellan di tmurt, nekkni, d acu i yeḥwaǧen Leqbayel ar ɣur-neɣ? Yeḥwaǧen des encouragements, ur yeḥwaǧen ara tout ce qui est négatif. Ini-k tura si la, ini-k c'est le moment uḥiwec uzemmur, on va profiter. Ah, voilà, Yidir. Ḥeqq Rebbi a wladi, ḥeqq Rebbi a tazzart. Tazzart, les figues barbares. Wellah a wladi, ar xeddmen 25 euros. Ẓriɣ, d-iniɣ azekka. Azekka ad ruḥeɣ ar Barbès. Azekka ad ruḥeɣ ar Barbès, ad wen-d-ṣewwreɣ, ad wen-d-xedmeɣ acḥal i xeddmen tazzart, acḥal i txeddem tazzart di ssuq. Mi kunwi ur yi-tettḥessisem ara. Ur yi-tettḥessisem ara. D anwi tenwam, tenwam d akrah i ken-kerheɣ, bɣiɣ akkit ad wen-d-xedmeɣ akkit lmacakil, et cetera. Ya wen-d-xeddmeɣ ara lmacakil a wladi. Qqareɣ-awen tazzart, ça coûte très cher. Demandez, tesɛam akk lɛibad merra yettilin di Fransa neɣ yettilin di l'Europe, demandez-asen acḥal i ixeddem tazzart neɣ iḥbuben, les figues sèches, acḥal i xeddment di ssuq. Abelluḍ, ça n'existe même pas di tmurt Iṛumyen. Iṛumyen ttelḥaqen abelluḍ, ttelḥaqen tiwinat, ttelḥaqen, amek i s-qqaren, irmar ara teččen. Alors, nekkni abelluḍ ɣur-neɣ, nxeddem-d s ssmid, amek i s-qqaren, awren ubelluḍ. Iḍelli ɣ-d tmeṭṭut ad k-d-fkeɣ, nekk ad k-d-fkeɣ seksu ubelluḍ. Yeɛni, ɛasawi-d, ad t-ɛerḍeɣ, ɛerḍeɣ-t, il est magnifique. Jacob Jeannette est bloqué car il voulait l'installer ailleurs qu'en Kabylie. Bah, tura ma yebɣa ad t-installer ailleurs, awi Leqbayel. Ass-agi-nni, nekkini a Munir, nekkini ssneɣ lɛibad n Leqbayel, anida xeddmen deg Ǧanet, xeddmen deg Tamenrasset, xeddmen un peu partout. Tfehmeḍ-iyi-d? Ass-agi-nni Aqbayli, ma yella yeffeɣ deg uxxam-is, iruḥ anda nniḍen, ad yexdem, c'est une bonne chose. Ur ilaq ara ad d-issiweḍ, ccɣel ḥaca ma c'est une obligation ad tili dans la terre natale. Peut-être ahat les impôts-nni ad d-ttuɣalen i la commune, je suis d'accord yid-k. Mais sauf que ass-agi-nni, on est dans une situation où on peut pas choisir, on peut pas s'imposer. Ce qui veut dire, Rebrab ixdem-it, ama deg Tamenrasset neɣ deg Tuggurt neɣ deg Batna neɣ anida, ok, c'est pas grave. Donc, Leqbayel-nneɣ ad ruḥen ad xedmen dinna. Sɛiɣ yiwen umeddakel, weḥq Rebbi a wladi, mi yetttuci le salaire-ines. Ixeddem di Tamenrasset, anida yettruḥ yesɛedday ccher dinna, logé, nourri, blanchi, le salaire-ines ur t-yetttuci ara, ur t-yetttuci ara. Voilà, c'est bénéfice net. Tfehmeḍ-iyi-d? Tazzart 8 euros lkilu. Awi-yaɣ-t-id ihi 8 euros-agi, a Tamila, anda tufiḍ akka. A twalam a wladi, a twalam, ya Tamila, d kemm ara ɣ-d-iffɣen tura contre. Aḥeqq Rebbi a wladi, ma xedmeɣ-awen-d la photo azekka, arma sekneɣ-awen-d acḥal i yeswa, acḥal i teswa tazart dinna. Tamila tenna-yak 8 euros. Awi-d xedmeɣ-d la photo kan anda tufiḍ akka 8 euros, a Tamila. Neɣ ad tafeḍ ahi d tazart-nni i yemmuten akken akk i titu, tuɣal d tamɣart, neɣ acu ara wen-d-iniɣ. Salut, Tarek. On doit combattre pour notre patrie, mais il faut savoir qu'on n'a jamais le peuple kabyle puissant être accord. Ad wen-d-iniɣ, bac ad tili l'union des Kabyles, elle ne peut pas avoir une union. La seule façon i ara tili l'union, ilaq ad yili un échange interculturel, ad yili un échange intercommercial. Ça veut dire, même nekki ur ttemsefhameɣ ara d lǧar-iw, mais azekka netta yesɛa lḥaǧa i s ara s-dduɣ, par exemple, taḥanut-iw, je suis obligé ad hedreɣ yid-s. Ça veut dire l'union ad d-tuɣal mebla ma nexdem ayennat. Les emprises de solde de l'État peuvent tous se permettre, comme Ifri, toi, nous, il a construit une mosquée à quelques dizaines de mètres à côté pour faire l'État pour l'État. Non, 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 xaṭi. Non. D lḥaǧ. D lḥaǧ. D'ailleurs, ma nudder-it-id, ad t-id-nadder deg lxir, t-id-nettadder ara di cceṛ. D'ailleurs, ur d-qqareɣ ara isem-is, a mmi-s idurar. Yebna lǧameɛ, parce que lweqt-nni, d lɛibad i d-idumandin lǧameɛ. Idumandi ad ixdem, ad iɛiwed i la polyclinique deg Ɣeẓer Ameqqran, tagi ilaq i tt-id-tenniḍ. Idumandi ad iɛiwed i la polyclinique deg Ɣeẓer Ameqqran, ggumman ad s-d-fken l'autorisation. Et donc, iṣurdiyen, au lieu ad ruḥen ar lḥukuma, yessexdem-iten di lǧameɛ. Ass-agi-nni di lǧameɛ-nni, ma yella yella le Covid-agi, ad nruḥ ad nxeddem les vaccins s zdaxel. Lǧameɛ-nni, il est à la portée de tout le monde. Mačči ḥaca wid yettẓallan. Ass-agi win yebɣan ad ikcem ar daxel, ad ikcem ar daxel. Donc, Dda Lḥaǧ, il a fait beaucoup de choses. Yexdem aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Les associations deg Ɣeẓer Ameqqran merra netta i tent-id-finansiyen. Deg ayen i k-d-iniɣ, merra lɛibad, merra i ihelken, aṭas n lɛibad i ihelken, ttruḥun-d ar Fransa, d netta i yettxelliṣen les factures. Asmi yella Dda Lḥaǧ d nniya, yettelḥaq-asen d iṣurdiyen, lɛibad ur ttelḥaqen ara même pas les factures. Asmi iwala belli llan kra, ils ont déconné, d acu i ixeddem? Ini-asen awit-d les factures, ad wen-xellṣeɣ. Donc, ass-agi-nni ma yebna lǧameɛ, qqareɣ ara awal i d-tenniḍ, parce que awal yuɛer ciṭuḥ, mais Dda Lḥaǧ, ur nezmir ara nettu lxir-is. Lukan ḥessen-iyi-d Wawzellagen, wamma nniɣ-as ad sen-xedmen un édifice i yimɛellmen deg Ɣeẓer Ameqqran, parce que imɛellmen deg Ɣeẓer Ameqqran ɛawnen mliḥ, mliḥ Awzellagen. Donc ass-agi ilaq-asen lmeqam ameqqran. Ur nxeddem at lmeqam i wayen nniḍen, ur neẓra même pas anda ttruḥen iṣurdiyen-nni. Ad nruḥ ad nexdem lmeqam, au moins neẓra anda ttruḥen. Xaṭer ass-agi ma txedmeḍ lmeqam, kecmen-d iṣurdiyen. Lmeqam i nexdem, soit i Dda Lɛid, soit i Ibaḍucen, soit i Ibrahim, neɣ quelque chose comme ça. Iṣurdiyen-nni, a winin, a wladi, nekkni nesɛa, ar tt-ikun biha. Ce qui veut dire, au fait, minkum wa ilaykum. Ça veut dire, tefkam iṣurdiyen, netta kini, ax kan a wladi, teḥwaǧem encore plus, acḥal teḥwaǧem, ax ad awen-d-rnuɣ. Donc, ass-agi-nni, xedmet a wladi di tmurt. Ass-agi llan yimɛellmen-nneɣ, d lɛali-ten, ḥninit wulawen-nsen. Iṣurdiyen-nni ara ruḥen akken les impôts à l'État, ilaq ad ten-investin deg lḥaǧa. Donc ass-agi-nni, ma d lḥaca, lǧameɛ i sen-yennan, ḥaca ccwayex lǧameɛ i sen-yennan, awi-d bnut-aɣ-d quelque chose yebna-d. Eh ben, ruḥet kunwi, awi-d ad nebnu quelque chose. Mi ur qqaret ara, fket-aɣ-d iṣurdiyen bac ad nruḥ ad nɣenni neɣ ad necḍeḥ. Ala, leɣna d ccḍeḥ, iṣurdiyen ad fakken ad ruḥen. C'est une bonne chose, sans pour autant critiquer, par exemple, les chanteurs, neɣ les danseurs, neɣ je ne sais pas quoi. Mais, ass-agi-nni, nenna-d, par exemple, kan ad nṭil, tura, la polyclinique deg Ɣeẓer Ameqqran, c'est vrai, les immigrés fkan-d, mais Dda Lḥaǧ daɣen, d netta i iɛemmren sbiṭar-nni. L'ambulance-nni i s-ttawin akken ass-agi imuḍan, d netta i tt-id-yefkan. Imeḍraḥan-nni, les appareils-nni, kullec-nni merra, d Dda Lḥaǧ i ten-id-yefkan. Donc, ass-agi-nni fkan, deg lqar n ṭṭal kan yebna lǧameɛ. Lǧameɛ yebna-t, yebna-t, mais yefka-d daɣen autre chose. Et donc, c'est pour ça, ass-agi-nni, llan lɛibad i d-yettelḥaqen, ttdigutiyen, qqaren ma acu ad d-nefk, parce que yella ciṭuḥ nenker lxir s deffir. Sans pour autant, monsieur Durar, c'est de la critique, xaṭi, c'est une très bonne chose. J'aime bien les débats, akkagini, les débats où il n'y a pas de débordement. Après, je suis tout à fait d'accord avec vous. Il y a énormément de choses qui peuvent être faites aujourd'hui, mais il y a une culture de bras cassés qui s'est installée. Mais il faut connaître Kabyle est un citoyen, ne peut même pas ouvrir un compte bancaire. Nekkini, lḥukuma tewwi-yi iṣurdiyen-iw. Tewwi-yi. Ur ten-tuci ara parce que iruḥ-iyi livret La Poste. Ulac wacu ad jebdeɣ, ruḥ ad d-aɣeɣ livret la poste, alors que la poste normalement i t-id-fkan. Nnan-ak ulac, ruḥ ad truḥeḍ la librairie, la librairie ulac, du coup tuci ara iṣurdiyen, tewwi-ten lḥukuma. Bac ad k-d-fkeɣ, yeɛni, bac ad k-d-fkeɣ, bac ad k-d-iniɣ, ḥad ur tɛerf lḥukuma, mais quelque part daɣen, voilà, il y a un abus. Tfehmeḍ-iyi-d, même ki win yiṣurdiyen. Mais bon, après, llan lɛibad lɛali, nruḥ-d kan tura, nẓer acu ad nexdem. Tfehmem-iyi-d. Donc, ass-agi-nni, c'est vrai. S tarusi d ṣṣeḥ a Murad, tanemmirt-ik a Murad. Donc, ad wen-d-iniɣ a wladi, ass-agi-nni ur d-ruḥeɣ ara nekk bac ad d-wteɣ nekk i Leqbayel. Mais hedreɣ-d ass-agi spécialement pour les Kabyles pessimistes. Les Kabyles pessimistes. Nekk ass-agi Leqbayel ḥwaǧen des encouragements, ḥwaǧen lɛibad ara sen-yinin, ruḥet nekk aql-aɣ deffir-wen. Tfehmem-iyi-d, c'est ça. Nekkini, je préfère mille fois mieux lɛebd ara s-yinin, ruḥ ad txedmeḍ un commerce, aql-iyi deffir-k. Ulamma ad t-yini yiwen, ruḥ ad tewteḍ iǧadarmiyen, aql-iyi deffir-k, akken azekka ad ikcem lḥebs, après ad iqqar, ah, ur ilaq ara ad iwet aǧadarmi, ur ilaq ara. Donc, tfehmem-iyi-d a wladi. Donc, ass-agi, ne vous sentez pas visés. Ass-agi, ma yella hedreɣ-d f lɛibad i yumnen belli ad tili l'indépendance, pourquoi pas, nebɣa akk ad tili l'indépendance. Mais d acu, akken i d-hedren lɛibad f l'indépendance, nedda yid-wen un certain moment, après nufa belli c'est quelque chose i yuɛren ciṭuḥ, nenna-yas tura kunwi daɣen de votre côté daɣen, ɛiwnet-aɣ daɣen i les projets-agi daɣen i d-iḍerrun di tmurt. Lɛibad bɣan ad xedmen, bɣan ad xedmen des commerces, bɣan ad ruḥen ad refden iman-nsen. Lɛibad msakit rɣan di, amek i s-qqaren, zgelli-nni i d-tehder yiwet akkenni, tenna-yas belli teqcict truḥ ad teṣwani meskint, ur tufi ara les moyens, temmut. Voilà, d lɛibad am wagini, ilaq ad nɛiwen. Ass-agi ma yella rebḥen Leqbayel, ass-agi-nni, cukkteɣ, akka i ixeddem akken Dda Lḥaǧ, Ibaḍucen, akka i xeddmen Sṭar, Ibrahim, et cetera. Wigi merra akka i ttelḥaqen deg iṣurdiyen, chaque commune, neɣ chaque wilaya ttelḥaqen d imɛellmen-nsen. Je te promets que je cherche quelqu'un pour s'occuper de deux ruches d'abeilles et je trouve pas malheureusement. Saḥit a Munir, tanemmirt-ik, bu tagrabeṭ. A Munir, c'est pour ça que d-nniɣ akka, ass-agi les jeunes uḥwaǧen un encouragement. Ass-agi-nni aqbayli, ad s-tiniḍ acu ad txedmeḍ, ḥaǧa kini d la faute n lḥukuma, la faute n inselmen, d la faute n yiɛraben. Ass-agi-nni ilaq ad nekkset l'idée-agi. L'idée-agi a wladi ilaq ad tt-nekkset. Ass-agi-nni on s'en fout deg uɛdaw-nneɣ. Ass-agi-nni neṭṭalay lmaṣlaḥa-nneɣ. D acu ara ɣ-d-yawin? D acu lfayda ara ɣ-d-yawin? Ǧǧet-ten atnagi de côté. Ur wen-d-qqareɣ ara baissez les bras, neɣ ḥebset le combat, neɣ wagi c'est autre chose. Nekk heddreɣ-d socio-culturel, socio-politique. Nekk heddreɣ-d politico-social. Tfehmem-iyi-d, voilà. Aqbayli, ass-agi yelluẓ, ass-agi ur yezmir ara ad yaɣ tatteffaḥt, ur yezmir ara ad yaɣ ifelfel, ur yezmir ara ad yaɣ lbaṭaṭa, ad s-d-naf un moyen. Au lieu ad s-d-nejmeɛ iṣurdiyen bac ad yaɣ ifelfel akked lbaṭaṭa, ad s-nefk les moyens akken ara d-yexdem lbaṭaṭa. Il y a un proverbe s tefransist mi qqaren, ne me donne pas de poisson, apprends-moi à pêcher. Ça veut dire, ur yi-ttak ara lḥut, ur yi-ttɛawan ara chaque fois yi-ttelḥaq d iṣurdiyen, ɛiwen-iyi amek ara refdeɣ iman-iw s yiman-iw. C'est comme ça que ça se passe. Nekkini, hedreɣ-awen-d, en 99 i d-wwḍeɣ ar deg ar Fransa, j'étais SDF. SDF, ttɛiceɣ deg iberdan, ttɛiceɣ deg imitruyen, gganeɣ daxel les parcs. Anida truḥ tmeṭṭut tefka-yi-d afus-is, refdeɣ-d iman-iw, c'est une femme juive. D tajwift i yi-d-yefkan afus-is, terfed-iyi-d, xedmeɣ akka, refdeɣ-d, ass-agi, ḥemdullah, Rebbi, aql-i s uxxam-iw, s ixeddim-iw, s kulci-w. Tfehmem-iyi-d? Donc, aqbayli ass-agi-ni, ad nḥebset les quêtes-agi nxeddem akkagini, bac ad nruḥ ad sen-nefk ad d-aɣen lbaṭaṭa neɣ ad d-aɣen ifelfel, ad ten-nɛiwen financièrement, si s'il faut, ad nruḥ ad xedmen des entreprises, ad ruḥen ad xedmen des associations, ad ruḥen ad xedmen des commerces, l'agriculture et tout, ad refden iman-nsen s yiman-nsen. Azekka ma nruḥ ar tmurt, ad k-inin mreḥba yes-wen, c'est grâce à kunwi i nerfed iman-nneɣ, atah, atah, atah. C'est comme ça. Ils font des marchés pacifiques à Jeddi, amek akka kkaten iǧadarmiyen, au contraire, ils demandent leurs droits, mačči, la, nezmer ad k-d-répondre kečč akk. Parce que d lḥaǧa i walaɣ, sliɣ s umeẓẓuɣ-iw, walaɣ s wallen-iw. S wallen-iw anida argaz yeqqar-asen ruḥet ad tewtem iǧadarmiyen. Ur d-ruḥen ara ṭelben lderwa, qqaren ḥader ad teǧǧem ad d-alin ar tuddar, sqerqret-ten, sellent les vidéos anida kkaten-ten s idɣaɣen, sqerqren-ten, sauf que azekka-nni ruḥen azen-d ttjemɛen yiwen, yiwen, yiwen. Yiwen ass-agi-nni, keččini tura, ad truguj, Jugurtha. Jugurtha, c'est l'inverse et tout ça. Donc, ass-agi, malheureusement, c'est que ur d-nruḥ ara nexdem di la politique. Tura, wen d-nɛawed ḥaǧa, a wladi, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, partagez le projet-nni, malheureusement, il y a que 75 personnes i t-partagen, ce qui veut dire, au fait, il y a même pas une volonté, parce que ass-agi-nni rrẓen, aqbayli, ifadden-is rrẓen. Ass-agi-nni ur izmir ara, même pas ad iruḥ ad ixdem rien du tout. Donc, ass-agi, ad wen-d-iniɣ a wladi, ḥadret iman-nwen. Ass-agi-nni, kan wen-d-iniɣ, je ne suis contre personne. Ass-agi-nni, win i yebɣan, c'est juste des constats. Wagi wen-d-nniɣ akka, l'Algérie, j'ai posé la question, nnan-iyi-d l'Algérie, ça veut dire l'Algérie, Lezzayer taɣyult. Nniɣ-as, poser la question, nniɣ-as i teɣyult d acu i tettaǧǧa? Nniɣ-as, ma d agla tura nekkni deg l'Algérie i nettili, lejdud-nneɣ c'est des Algériens, kunwi tsemmam-as l'Algérie, ça veut dire Lezzayer taɣyult, Lezzayer taɣyult, arraw-is, d acu d arraw n teɣyult, d aɣyul, d taɣyulatin. Ce qui veut dire, au fait, mačči d nekk i t-id-yennan, d nutni i t-id-yennan. Son mari en fait une petite entreprise tzizwa et c'est vraiment très rentable. Tanemmirt a Sisa. Nniɣ-ak atan texdem une entreprise tzizwa, ça marche très bien. Voilà. Donc, kul yiwen, voilà, kul yiwen. Aṭas les commerces i yellan di tmurt, aṭas les commerces i iteddun très bien. Mais ilaq juste ad sen-nexdem ciṭuḥ lkuraj. Donc, wid i d-nniɣ, widak i yellan les victimes-agi, ama l-Covid, ama tmes-agi, xedmet des associations. Xedmet des associations, anida tṭelbem des subventions. Mačči d ccɛeb, ur tezmirem ad terjum deg ccɛeb, tout le temps ad awen-d-yettelḥaq. Yettawi-d, tikkelt iɛeddan i sriɣ i Piluca, tettjustifiyi meskint anda ruḥen iṣurdiyen. Truḥ texdem lḥaǧ deg wayen yelhan, tura tettjustifiyi anda ruḥen iṣurdiyen, aqaba mi yi-tɣaḍ. Donc tagi tura s tiniḍ azekka ad truḥeḍ ad tjemɛeḍ tin tixra-yagi. Les Kabyles tellement de richesse, si on veut plus. Le problème, la richesse i tesɛa tmurt n Leqbayel, c'est une richesse, au fait, d Rebbi i ɣ-tt-id-yefkan. Ẓer, ad d-iniɣ, d Rebbi i tt-id-yefkan. Azemmur, wi yesswayen akka azemmur deg tmurt? Wi yesswayen tineqlin? Wi yesswayen abelluḍ? Wi yesswayen tireɣla? Wi yesswayen iskimen? Wi yesswayen, iwumi yessway kra? Wallah, ad d-iniɣ, anajer dagini, amek i s-qqaren tizwar. Tizwar di tmurt, la nettḍeggir-it d anajer, nettekkes-it. Dagi di Fransa, wala ɣlay, wala tizwar ar ɣlayit. La tizwar tizeggaɣin, tizwar tiberkanin, tizwar tiwraɣin. Kul la couleur tizwar. Nek azwar kra, axaṭer ḥaci ur tekcimeḍ ara lḥebs. Ayen yekka ṭariq, axaṭer kečč kecmeḍ lḥebs. Aqabber kecmeɣ lḥebs. Aḥeqq Rebbi ula d kecmeɣ lḥebs. Dans les années 80, wellah ar kecmeɣ lḥebs. Ḥkiɣ-tt-id même dans une des vidéos, anida yella yiwen, c'est un commissaire, anida d aqbayli, wellah yettak-aɣ iserfiqen, iqqar-aɣ-d, inna-ɣ-d nekni d arraw n, tfehmeḍ-iyi-d, aɣir ta, llan warrac, llan deg waṭas yid-neɣ i nella, ar taɛnaɣ, wwten-aɣ, ddzen-aɣ, gren-aɣ ɣer lḥebs, akk i tiddu. Wellah ar nekcem ɣer lḥebs, mačči ḥaca win ikecmen ɣer lḥebs. Ssneɣ d acu d lḥebs. Kecmeɣ ɣer lḥebs. Ih, donc ur qqaret ara belli ataya nekk nekcem ɣer lḥebs. Ruḥ ad tsemdeḍ, toi en Algérie, vous c'est TKDS. D'accord, tanemmirt. Alors, تحياتي للناس الكابيل من الريف. Tanemmirt-ik, seg anga n Nadur. Inek تحياتي للناس القبائل من الريف. Tanemmirt-ik, a mmi-s n tmurt. Je te remercie beaucoup, daɣen i keččini. U taḥiyat-nneɣ daɣen nekni i keččini. Smeḥt-iyi kan, taɛrabt ɣer ad yuɛer bac ad tt-id-ɣreɣ, c'est pour ça i blokiɣ i la live-nni n taɛrabt. Seyyaḍ ciṭuḥ. Blokiɣ, d ayen i d-qqareɣ s tefransist, s teqbaylit, akter n wayen i d-qqareɣ s taɛrabt. Et donc, hata a wladi, acu ara wen-d-iniɣ, Leqbayel i yellan di tmurt, ruḥet ad trefdem iman-nwen. Ma yella kra tebɣam, xedmet-d des demandes ar dagi. Xedmet des demandes ar lḥukuma, xedmet des prêts bancaires. Mi xedmet, tamurt n Leqbayel, le seul moyen s ara yerfed iman-is yiwen di tmurt n Leqbayel, ad yerfed iman-is, justement, s les commerces-agi, s le tourisme-agi. Même ur d-ruḥen ara les touristes, c'est pas grave, mais nekkni, on est considéré comme des touristes. Ma nruḥ-d ass-agi ad nekcem daxel le musée, ad t-nxelleṣ, ma akken yebɣu yili lḥal. Inek, qu'a donné l'Algérie pour la Kabylie, à part le salafisme et le ɣyulisme? Atan yuɣal-aɣ-d leɣyulisme. Neɣ nniɣ-d mačči d nekki. Tfehmeḍ-iyi-d? Inek tefka-yaɣ-d, ussan iɛeddan, ixṣem-d les salafistes. Iɛawed-d, inek leɣyulisme. Ṣaḥit, a mmi-s n tmurt, tewweḍ swaswa kan bac ad tepruviḍ belli semman Leqbayel, Leqbayel, semman d aɣyulisme. Tanemmirt-ik, semmeḥ-iyi kan, a Meqqran, mačči d aɛayer kan, aɛayer, teɣliḍ swaswa kan. Teɣliḍ swaswa kan. Acu ɣ-d-tenna Sisa? Acu ɣ-d-tenna Sisa? Yenna-yak la nature nous donne beaucoup de belles choses, sauf que nous, on ne prête pas l'attention. On aime juste ce qui est près du consommateur, vrai sens du mot. Exactement, parce que, am d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, a Sisa, am d-rnuɣ yiwet. Llan lɛibad di tmurt as-qqaren 12000 iferfer, ɣlay, ɣlay, ɣlay. Kan après as-rnun kan iferfer-nni, ad yaweḍ ar 20000 kan qqaren, aqqa bezzaf, 12000 ar rxes. Smaḥet-iyi kan ttruɣ. Acuɣer? Parce que tagi ulac lqenaɛa. Dagi tura lɛebd ma yella yeqneɛ s wayen i s-d-yefka Rebbi, ça va. Tant que ur tewwiḍem ara ar l'extrême, tant que y a toujours un problème. Akka kini, rnan-aɣ i zzit-nni. Nniɣ-as ussan iɛeddan i d-tenniḍ belli ɣlay zzit. Nniɣ-as tura imi ɣlay d ṣṣeḥ ɣlay, nniɣ-d aqab, je préfère ɣlanin zik ula ma ɣlanin tura. Donc voilà, ula di, est-ce que ula di dukka, chaque fois ara truḥem ad tekkatem, ad tekkatem deg wayen ur tezmirem ara, kan d-tafem iman-nwen txeṣrem. Tfehmem-iyi-d? Donc, meyyzet. Am tagi tura l'Algérie-agi, l'Algérie taɣyult. Tagi ur s-meyyzen ara i wigi. Tfehmem-iyi-d? Am wagi, ma s-d-hedreɣ ɣef ṭeẓ, ṭeẓ. Zik-nni ad truḥeḍ ad tserrḥeḍ i tewriḍt, ḥaca ssamaɛ, ad tewteḍ à gauche, à droite, ma ula ḥedd, ḥedd ad tserrḥeḍ. Tura ad thedreḍ d yiwen face à face, netta ad ak-d-ihedder, netta ad s-t-id-yettserriḥ. Après ur teẓriḍ ara ma d agla, ad tetbeɛḍ ayen i d-ihedder, neɣ ad tetbeɛḍ ayen i d-yettserriḥ deffir. Ur teẓriḍ ara ma yella tekkateḍ ad tfehmeḍ, neɣ ad tettrajuḍ ma ad d-taweḍ rriḥa ad k-teqber. Ahat ula di ddunit, smaḥet-aɣ kan, smaḥet-aɣ kan dagi, llan les discours, llan les discours. Yemma tessemḥid de la salade dans les pots et même ifelfel. Ah, tenna-k tessemɣay, tebɣa ad d-tini tessemɣay ifelfel daxel aɣwinat. Ouais, exactement, je veux dire. Ad wen-d-iniɣ ula d tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Dorénavant, lɛali-wen kan ur ɣ-ttcercit ara, parce que plus tettcercim, plus txeṣrem deg l'affaire. Tfehmem-iyi-d? Wid ass-agi, ad wen-d-iniɣ aṭas les idées sɛiɣ, mi jemɛeɣ-tent. Tfehmeḍ-iyi-d, wwteɣ-tent akkagi daxel, akkagi, daxel akkagi, wwteɣ-tent-id akka pour l'instant, greɣ-tent-id akka ar dagi. Tfehmem-iyi-d? Ur tent-id-ssuffuɣeɣ ara. I deg yiweḍ lweqt, yezmer ad d-ffɣent. Ečč-aɣ tranquille a wladi. Imi ara wen-d-nini kan nebɣa ad nexdem un projet, ur ttruḥut ara ad ɣ-d-tinim belli lḥukuma ur ɣ-d-tettak ara, lḥukuma tamesbaṭlit, et cetera. L'Algérie akk et tout. Aha, ma ulac timunent di tmurt taqbaylit, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ kra. Bah, si tu veux, ameqqran, si tu veux. Tura, ur ẓriɣ ara acuɣer-agi, ṣṣḥab-agi tura i yellan akka di tmurt xedmen les commerces akk et tout, alors que ulac timunent, ulac. Mi xedmen les commerces, xedmen tafellaḥt, xedmen ayen, xedmen ayagi. Acuɣer akkagi tura, ça veut dire, wid i ixedmen yakan, c'est bon, dayen. À partir d'un certain moment, yiwen ur yezmir ad yexdem parce que ulac timunent. Ah, dagi, dagi. C'est pour ça ur d-nɛawed ula d meyyzet ciṭuḥ d acu i teqqarem, parce que c'est très, très important, ula d c'est très, très important. Ma iruḥ yiwen ad d-ihder lḥaǧa, ilaq ad s-imeyyez. Qqaren-as Iṛumyen, avant de dire quelque chose, il faut tourner sa langue sept fois dans la bouche. Nekkni ass-agi-nni, soit yesla yiwen n lḥaǧa, ad iruḥ ad k-tt-id-ismir din, ya, alors, ur yeẓri ara la suite, soit yenwa s lḥaǧa-nni d-yenna akken, d lɛali-tt, wa tt-id-yini, c'est une bonne chose, parce que l'expression, la bonne expression. Mais, anda ara k-yini, ulac timunent di tmurt taqbaylit, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ kra. I wid i ixedmen yakan kra, amek? Ulac timunent, mi xedmen. Comment se fait-il, ameqqran? Ilaq, c'est pas parce que nnan-ak-tt-id, kečč ad tt-id-tiniḍ. Labud ilaq ad textireḍ i menhu ara tt-tiniḍ. Ad tt-tiniḍ i win i la yettxemmim am kečč, ad k-yini wi tesɛiḍ lḥeqq. Mi lɛebd ur yettxemmim ara am kečč, ad k-yini ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Acuɣer? Parce que atan i yellan, i yellan. Ass-agi, la vidéo-agi, ma tebɣam ad tɛeṭṭel, ad tɛeṭṭel, ur d, y a aucun problème. Je réponds à vos questions. Zmireɣ ara ad ken-id-ssaliɣ, mais fket-iyi-d les questions-nwen. Alors, donc, on croise les bras, ok. I keččini, d acu i k-iǧǧan trewleḍ di tmurt? C'est un problème personnel, yerna nniɣ-t-id. Alyas Barça. Ruḥ ad teṭṭleḍ les vidéos-nni tungar, ad twaliḍ acuɣer. Ulac asenfar ara yilin en sécurité. Meqqran, là, je t'aime, je t'aime. Ur k-ttrépondiɣ ara. Axaṭer ur k-d-répondiɣ, k-tettɛeǧǧib ara. Awi-d, fket-iyi-d les questions, a wladi. Fket-iyi-d. Awi-d, fket-iyi-d les questions, ma yella tesɛam, mačči ad uɣaleɣ ar deffir. Ad uɣaleɣ ar deffir, ẓriɣ anwa i ɣ-d-yefkan. Atan truḥ-aɣ, truḥ-aɣ tin-asent. Truḥ-aɣ tin i d-yennan akken si ḥaram aynas. Je l'ai acheté à 1200 dinars le kilo. Ah, Yidir Ḥeddad, ah, la ɣaleb. Il y a aussi le marron, exactement. Donc, un ami personnel qui a installé une usine de peinture à Bgayet s'est retrouvé en prison car il a fait concurrence à certains. Il a tout lâché et est revenu en France. Ah, Mounir, wissen d acu yeḍran. C'est toujours ça, c'est toujours ça, Mounir. C'est toujours ça. Je ne mets pas ta parole en doute, mais il y a toujours quelque chose. Ad iruḥ yiwen ad ak-d-yini lḥaǧa, mais ur teẓriḍ ara concrètement d acu i yellan. Ilaq ad tɛelmeḍ. Ass-agi ad iruḥ yiwen, anzaren-is ččuren d idammen, wayeḍ normal, ad s-tiniḍ direct belli d wihni i yettwet. Wagi yettwawet, en fin de compte d win i t-yewwḍen. Donc ur zmir ara. Tu es radin, alors beaucoup d'idées. Tu es radin, alors beaucoup d'idées. Serreḥ-d i kra. Oui, a Yidir, a Yidir, aql-aɣ nettak les idées dorénavant, justement, ur nettḥessis ara wid i k-yeqqaren akkagi, ur tezmireḍ ad txedmeḍ lḥaǧa deg Lezzayer, alors que lɛibad xedmen. Ur ẓriɣ anwa yebɣan ad qenɛen s wannect-agi. Ṭariq Si Belqasem, t'as répondu à ma question. Ḥemmu Belqasem. A Belqasem, ɛiwed-as-d la question-ik, la aṭas, aṭas i d-répondi. Aṭas i d-répondi, mais acu kan ad ruḥeɣ ɣer, ad ruḥeɣ sur YouTube, sur Facebook, akka ad waliɣ. Alors, alors. Ahat ad tebɛeɣ bien dagi, parce que dinna zmireɣ ad tebɛeɣ. Alors, même la connexion ur tt-sɛiɣ ara, Ṭariq Si Belqasem. Azul fell-ak a Belqasem. Belqasem, ẓriɣ ad k-d-iniɣ, Belqasem steɛṛfeɣ yes. Ixdem lxedma anida ur yezmir ad ixdem yiwen lɛebd. Ini-ak tabezzart n tmurt taqbaylit s anda tettruḥu. Wagi nniɣ-t-id yakan, nniɣ-d yakan tabezzart-agi yakan ad ɣ-d-tawi lmacakilu. C'est pour ça wen-d-nniɣ ass-agi, ilaq ad ilin les comités de village, ilaq ad ilin lɛibad i ixeddmen deg wannect-agi-nni, ilaq ad tili structure, ilaq ad ilint les factures, ilaq ad yili kullec. Mais ass-agi ma d la yeḥwaǧ yiwen meskin bac ad yaɣ, ad yečč ayefki neɣ zzit, ur tezmir ara ad s-nefk-id la facture ad d-taɣeḍ zzit neɣ, kul yiwen anda tt-yečča, anda yečča meskin, tfehmeḍ-iyi-d. On n'est pas structuré. Atan truḥ-iyi l'internet-nni. Amek ara tt-id-rren akka, truḥ-iyi? Ah ouais, ur bɣin ara. Ata, voilà, ok, d'accord. Alors, donc, alors, l'Algérie et le cancer de la Kabylie. Bon, ur tt-id-rreɣ ara. Ṭariq, t'as répondu. Eh, Belqasem, ṭṭalayeɣ anda yella le message-agi, ur t-walaɣ ara, Belqasem. Alors, 71 commentaires. Amek ara ruḥeɣ akk 71-agi? Alors, ayen yekteb bezzaf. Bon, ula di, atan ur tesɛim ara les questions, ma ilaq ad awen-d-fkeɣ les questions. Akka. Donc, ula d ur tesɛim ara ihi les questions, acu ara wen-d-iniɣ kan, wid yekkaten f timunent, ad ken-iɛin Ṛebbi di lecɣal-nwen. Win yekkaten amek ara yerfed tamurt taqbaylit, ad iɛin Ṛebbi di lecɣal-nwen. Win yekkaten ad d-issufeɣ cwiya Leqbayel-agi neɣ msakit yellan di tmurt di la crise, ad ten-iɛin Ṛebbi di lecɣal-nsen. D acu nebɣa kan? Le positif. Le positif, le positif. Acu ma qqar le positif? Ur neḥwaǧ ara ad aɣ-d-tinim belli c'est impossible ad wen-tefk lḥukuma, impossible, qqaren-ak Iṛumyen, il n'existe pas dans les dictionnaires. Ass-agi-nni aqbayli, anda yebɣu yella, anda yebɣu la culture i yesɛa, neɣ le niveau politique i yesɛa, neɣ la tendance, neɣ la mouvance politique, nekk je respecte tout le monde. Nekkini, lɛebd mi ara yi-d-iruḥ yiwen ad yi-d-iṭaki directement, nekkini ad as-d-répondiɣ directement. Igad izemren ad refden tamurt, ad ten-srewlen-ten. Tu vois, Lyes Barça, tu vois, dagi daɣen thedreḍ-d, tu n'as même pas réfléchi. Aql-aɣ même lɛibad ay refden tamurt, rewlen. Soi-disant, nekkni nerwel. C'est un exemple, nekkni nerwel. Est-ce que nɛawen ara tamurt? Nɛawen. Nɛawen tamurt. Tu vois? Sruḥen akken bɣan. Donc, tu vois, tagi Lyes, par respect, par respect ɣur-k, ur s-tmeyyzeḍ ara uqbel ad tt-id-tiniḍ, parce que llan rewlen, mais ɛawnen tamurt. Question, Ferhat Mehenni arrive pas à rassembler les Kabyles, qui peut le faire? Juin 2001, décembre 2021. Ini-yi tura. En fait, c'est pas la bonne question. Tagi, c'est pas la bonne question. Tagi, ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ deg-s parce que il y a des questions i yellan très, très importantes. Yerna hedreɣ-d yakan fell-as. Et donc, le domaine-agi nekkini, dans un domaine. Ur zmireɣ ad kecmeɣ dans un domaine, ad d-hedreɣ ayen yelhan, ur d-ttakeɣ ara ayen ur nelhi ara deg-s. Ce qui veut dire, la question-agi, Ferhat Mehenni arrive pas à rassembler les Kabyles, qui peut le faire? Tant que llan des gens pessimistes, tant que ur nezmir ara ass-agi-nni lɛibad i yesɛan nniya deg wulawen-nsen, ad tafeḍ msakit ur d-heddren ara. Acuɣer? Parce que wi lɛibad ur yesɛin ara nniya deg wulawen-nsen, ttnaɛilen-aɣ. Ttnaɛilen-aɣ, ssexṣaren-aɣ-d. Nesɛa imawlan-nneɣ mmuten msakit, skaren-ten-id deg lmut, deg ccter. Ayen ad txedmeḍ aseggas merra, mi d-tezzi texriṭ, tafeḍ tilemt. Oui, ameqqran, parce que on sait pas gérer, hein, c'est juste une question de gestion. Respectez la France, parlez français, monsieur. Je m'adresse aux Kabyles. Ɣiɣ ddreɣ d Leqbayel, tura ma yella Leqbayel d Ṛumyen, ad hedreɣ s tefransist. A Malik. Donc, sans rancune. Alors, Tanina n Ǧerǧer. Acu-t? Aččami tawwura, smeḥ-iyi, ḥeqqa Rebbi yuɛer-iyi. Wac, acu i d-yewwḍen a taddart-iw? Ḥeqqa Rebbi, aččami tawtra, aččami tawtra. Acu aččami tawtra-yagi? Smeḥ-iyi, a Tanina n Ǧerǧer, wala ma fehmeɣ d acu i tebɣiḍ ad iyi-d-tiniḍ. Et donc voilà, a wladi, voilà, donc, aql-aɣ, smeḥ-iyi kan, smeḥ-iyi kan. Ma Rebbi win i izemren ad t-id-iɣer, ad yi-d-yini d acu-t. La, ma ẓriɣ d acu-t, ččmi tawtra-yagi. Même dagi ur zmireɣ ad t-id-afeɣ. La, même dagi ur zmireɣ ad t-id-afeɣ. Un peu puisque nous sommes sous le contrôle du régime algérien, vous vous souvenez du camion du pompier fait par un citoyen kabyle. Alors, bon, a wladi, la vidéo-agi, c'est déconné cwiya. Atan iɣra-yaɣ-d Karim. Donc, ttḥadaret iman-nwen. Je préviens Facebook, monsieur, vous parlez pas en français. Bezzaf tɛeṭṭleḍ. Bezzaf tɛeṭṭleḍ. Amek i nezmer ad nesdakkel Leqbayel? Ah, déjà, ad neffeɣ deg l'obsession, tagi nniɣ-tt-id tikkelt iɛeddan. Déjà, ad nili merra neddukkel, au moins f les projets-agi ara nexdem akka di tmurt, ur ttili ara lɛibad ara k-iqqaren, awa xaṭi ur nezmir ara, lḥukuma ur ɣ-d-tessakk ara. Déjà, nkumaṣi f da. Mbeɛd ad nẓer la suite. Tu as dit qu'on fait des crédits bancaires pour aider les Kabyles à faire des projets, et tu sais bien que la majorité d'islam, et renseigne-toi que dans l'islam, c'est haram. Ka tamila-agi teṭṭeɛ deg l'islam. Sbeḥya tamila teṭṭeɛ deg l'islam, i ṣbeḥ pourtant répondiɣ-am-d. Tuɣaleḍ-id l'islam-nni ḥaram. A tamila, semmeḥ-iyi, wallah, c'est par respect, wallah, ttqadareɣ-kem mliḥ, mliḥ, ḥesbeɣ-kem ccɣel n yemma neɣ ccɣel n weltma. Ttixer-as tura ineslmen-agi. Xir nhedder gar Leqbayel tura, neɣ xaṭi? Aql-aɣ nhedder gar Leqbayel. Monsieur, c'est quoi Kabyle? Je ne sais pas, va te renseigner. A Malik, demande sur Facebook, puisque i tessignaliḍ ɣer Facebook, ini si Facebook ad k-d-inin acu d Kabyle. Donc voilà, a wladi. Smaḥet-aɣ kan, a wen-d-iniɣ, a wladi, aql-aken-id Leqbayel-nneɣ, ma txedmeḍ-asen-d live anda tesɛiḍ, ad k-id-tebɛen akk. Tamila Tilili, quand il s'agit de l'argent, il n'y a pas de haram. Akka, c'est ça, d awal lɛali. Akka, a wladi, est-ce que tesɛam des questions ara neɣ ur tesɛam ara les questions? Nekk, je suis là pour vous répondre. Ur zmireɣ ara ad ken-id-ssaliɣ, malheureusement, malheureusement, xaṭer ad ken-id-ssaliɣ, ad awen-d-iruḥ ṣṣut. Tura, win i yellan, c'est un informaticien, ad d-iruḥ ad yi-d-icontacti, wa yi-d-issken amek i xedmen akka, aḥeqq Rebbi, a wladi, ama ssuriɣ-ken-id. Vous savez parler français. Ttɛiceɣ deg Fransa, a Malik. A Malik, je vis en France. Mais ur ssineɣ ad hedreɣ tafransist, c'est très grave. Azul a Sabrina. Azul di Lkanada. Donc, a wladi, aya, posez des questions. Posez, d aḥeqq ma répondre-awen en toute franchise. Mais d acu ad ay-d-ur, ma lḥaram-nni a Tamila. Aql-i nhedder gar Leqbayel, tura i nhedder. Tfehmeḍ-iyi-d? Après, daɣen, quelque part, nnan-aɣ-d belli on est des... Ah, d'accord. Il y a même la banque El Baraka El Islamia en Algérie. Exactement, c'est ça. Ayen merra ara txedmeḍ, ur d-tettawiḍ ara le bénéfice. Am wid ameqqran, i wid i ixedmen les commerces merra deg unnar, les bénéfices, ilaq i fermer deg acḥal tagi, neɣ xaṭi? Ama ameqqran, a gma-tneɣ ameqqran, meyyez-as akka ciṭuḥ. Kerzen deg waman, kerzen deg waman. Effectivement, effectivement, ameqqran. Vous aussi, vous êtes français. Et tkecmeḍ-aɣ-d personnel, Malik. Et donc, ameqqran, donc, ameqqran, c'est vrai, la wanda ara d-tawiḍ iṣurdiyen très facilement, illa wanda ara tkerzeḍ, obligé. Imi s-qqaren akraz, ça veut dire illa leɛtab deg-s. Donc, ce qui est normal. Alors, Lyes Berka, ɛniɣ ur tesliḍ ara i Mhenni Ḥaddadu, PAPW n Bgayet, anda i d-yenna d akken llan yigad i yebɣan ad xedmen, gummaɣ sseɛrasen timsal ddawla, timsal. Lyes, je suis d'accord yid-k, je suis d'accord. Mais zemmer ḥal, akken wen-d-qqareɣ akken toujours belli il y a toujours quelque chose. C'est pour ça i d-nniɣ, mi ara taliḍ les commerces merra i yeldin di tmurt n Leqbayel, comment se fait-il que yiwen ur s-tqebblen ara le commerce-ines? Et donc, n'aie pas honte, monsieur, c'est une fierté d'être français. Et donc, Samir Djilali Zbouch, azul fell-ak a Samir Djilali. Ay a wladi, ay a wladi, poser n'importe quelle question, n'importe quelle question. Après, ma la question fait de répondre derrière, y a pas de problème, ad répondre. Akka, ay efk-iyi-d la question. Ameqqran seg igenni, tout dépend de l'activité. Exactement, exactement, a Sisa. Akka i k-tenna ameqqran, tenna-yak, a Sisa, tenna-yak, ça dépend de l'activité. Après, on verra l'activité. Tu m'as tué de rire dans la vidéo. Imi wid. La vidéo. Ah, tu m'as tué de rire dans la vidéo des hémorroïdes. Ah, même nekk qrib mmuteɣ. Monsieur, moi, ma mère est kabyle, mon père est arabe, je suis né en France, je suis français, pour vous, je suis quoi maintenant? Tu es un être humain. Alors, ini-k, donc, on carrosse pas les racistes. Alors, mi tsekreḍ azemmur, ad d-yezzi unebdu, kan times, mi tsekreḍ. Ah, ameqqran, ismiɣ ad ɣreɣ la suite. Nenna-d les barrages d'eau, iberdan. Ma llan iberdan, indi, aseggas-agi-ni, mebla barrage d'eau, mebla aman, quand même, ils ont réussi à maîtriser. Ini-k amek i nezmer ad naweḍ ɣer la démocratie. Aql-aɣ deg la démocratie. Tura, ma ad thedreḍ i Fransa, aql-aɣ deg la démocratie, illa, puisque tuɣaleḍ deg ṣṣbeḥ la démocratie, ar Fransa. Donc, Lyes Barça. Ah, semmeḥ-iyi, nwiɣ d Malik i d-yennan. Donc, amek i nezmer ad naweḍ ɣer la démocratie? La démocratie, déjà, tella la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. Asmi ara naweḍ ar leqnaɛa, kul yiwen ad iqneɛ s wayen yesɛa, kul yiwen ad iḥader imawlan-is, ad iḥader arraw-is, ad iḥader axxam-is, ad iḥader lǧar-is, ad iḥader même iberraniyen ur k-ssin ara. À partir de là, ad naweḍ à une démocratie. Parce que la démocratie, mačči d yiwen n lɛebd i yezmer ad tt-ixdem, c'est toute une population. Ayen i d-yusan, Serge, sregren-d lebḥer. Ayen i d-yusan, Serge, zegren-d lebḥer, zegren-d lebḥer, c'est incroyable. Bah oui, parce que ulac lehna. Mauvaise réponse. Je suis français, arabe, kabyle. Oui, ça veut dire que tu n'es pas un être humain. Ah, Malik. Malik, je sais que tu es français, arabe et kabyle, mais tu es un être humain, comme moi, comme tout le monde. Comme même les animaux, ce sont des êtres vivants. Nekkni ur nezmir ara ad s-nini nekkni on appartient à une race neɣ à un peuple, nekkni on appartient au monde entier. Ass-agi-ni anda nruḥ ilaq ad nsadapti à tous les, la chance i nesɛa ass-agi-ni di tmurt n Leqbayel, nekkni nesɛa 32 lettres de l'alphabet. Ce qui veut dire ass-agi-ni nezmer ad nehder toutes les langues, l'allemand, le chinois, et cetera, et cetera. Tfehmeḍ-iyi-d, Malik? Non, je te remercie beaucoup. C'est pour ça que je vous respecte beaucoup. Je respecte wid i yellan. Merci, tanemmirt, Lyes Barça. Ini-ak d acu kan, ddawla tazzayrit tezreɛ ccer di teɛdawit gar-asen. Oui, mais Leqbayel daɣen, ils ont fait la part des choses. Ma d-qqareɣ tura, mi ara k-iniɣ tura lɛebd, ak-yini ma ur teddiḍ ara yid-i parce que tu es contre-iw, Ça veut dire, au fait, parce que daɣen, ccɣel lḥukuma daɣen kif kif. Mi ara k-yini yiwen, l'Algérie d Lezzayer, deg nniɣ-t-id yakan, daɣen tuɣal daɣen ar dinna. Tfehmeḍ-iyi-d? Azul fell-ak cousin, bonne continuation pour ton parcours, je viens d'arriver. Azul a Rafiq, azul fell-ak a Rafiq. Azul fell-ak. Donc, à part ça, c'est vrai, ma deg la tura lḥukuma tezreɛ taɛdawit, mais taɛdawit ur tezmir ara ad tili taɛdawit gar kečč d gma-k. Taɛdawit gar kečč d gma-k, mačči d lḥukuma i tt-id-ixedmen, i tt-id-ixedmen d keččini. Ass-agi taɛdawit gar Leqbayel, mačči d lḥukuma i tt-id-ixedmen, i tt-id-ixedmen d nekkni. Tfehmeḍ-iyi-d? Voilà. Est-ce que tu es pour le modèle européen en Kabylie que la majorité des Algériens refusent? Tamila, c'est une très très bonne question. Wa m-d-répondiɣ parce que d awal lɛali. Nekkni, le modèle européen, ça dépend dans quelle société anda yettɛic. Nenna-d tella la responsabilité individuelle, nenna-d tella la responsabilité collective. Ce qui veut dire, au fait, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ di Fransa, ad timpoziḍ. Ẓriɣ anda tedduḍ a Tamila, je sais ce que tu veux dire. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, par exemple, di Fransa, l'islam, il s'impose. Ils n'ont pas à s'imposer parce que tout simplement, mačči d tamurt-nsen. Zemren ad ɛicen la culture-nsen, mi ttɛicen deg umkan-nsen, ur tt-impozin ara en une population. Nekkni di tmurt, ur nezmir ara ad nɛic à l'européenne. D'ailleurs, ass-agi, aql-aɣ nettɛic à l'européenne di tmurt. Aqbayli, c'est un Européen. Les Iwehraniyen, c'est des Européens. D'ailleurs, qqaren-as le Petit Paris. Tfehmem-iyi-d? Ahat saɛa ma répondiɣ-d. Alors, salut, ay awezlek. Azul a Karim Arib. Azul fell-ak. Et donc, est-ce que tu as des questions? Mais tu es bien instruit apparemment. A Malik, c'est pas que je suis bien instruit. Comme j'ai toujours dit, je te remercie pour le compliment. Nekkni ad xedmeɣ beaucoup, beaucoup avec la logique. La logique, c'est la plus belle chose i yezmer ad ixdem yiwen au monde. Nekki ass-agi aṭas i yi-d-yesɛan l'étiquette belli je suis psychologue. Je ne suis pas psychologue. Aṭas i s-yeqqaren, voilà. Tu as fait des longues études. Voilà, Malik, c'est ce que je viens de parler, justement. C'est l'un des problèmes les plus bloquants dans notre société, c'est l'orgueil démesuré qui ont les gens, les empêche d'aller dans l'autre toute honnêteté. Tanemmirt a Ǧamal Ǧlid, effectivement, effectivement, effectivement. Sauf que ass-agi-nni, le problème uqbayli, ass-agi-nni, nekkni nẓer anda yella le problème. D'ailleurs, chaque Kabyle, chaque Kabyle, amɣar, tamɣart, argaz, tameṭṭut, taqcict, et cetera, ẓran akk belli nesɛa des problèmes. Mais il n'y a presque aucun i ixeddmen un effort bac ad nekkes taɛdawit-nni i yellan gar-aneɣ. Ass-agi-nni d le premier-nni, ass-agi-nni, yiwet mebla ma nniɣ-d isem-is, teqqar-as aṭas i yettfaren deffir les pseudos. Après nettat la da txeddem-d live, ur tessin ara udem-is, terna-as d pseudo i tesɛa. Tfehmem-iyi-d? Tisma neẓra akk anda yella lɛib deg wiyaḍ, mi ur neẓra ara lɛib-nneɣ nekkni anda yella. Azul a Ṭariq, l'un des problèmes les plus... Ouais, voilà. Est-ce que tesɛam daɣen des questions a wladi? Posez-les des questions, ass-agi nɛawed. Dorénavant, ad wen-d-xedmeɣ des lives, puisque zmireɣ ara ken-id-ssaliɣ, parce que ur ssineɣ ara amek i xeddmen. Allah ɣaleb, je ne suis pas informaticien ni rien du tout. Fket-iyi-d les questions merra i di tebɣam. Ansi-ya ad awen-d-srépondiɣ au fur et à mesure. Aḥeqq Rebbi a wladi, sɛiɣ ccɣel, mais wallah, juste bac ad awen-d-répondiɣ, fket-iyi-d. Ama d'ordre religieux, neɣ politique, neɣ culturel, fket-iyi-d ayen i wen-iɛeǧben, nekk ad awen-d-répondiɣ fell-as. Ayen umi zemreɣ, ayen umi ssneɣ, nekk ad awen-d-répondiɣ. Akka. Donc, ad d-uɣaleɣ ar win i d-yenna zgelli-n, yiwen, ini-ak berra, ini-ak acuɣer Leqbayel ur nezmir, ini-ak taɛdawit tekka-d asma kan i semman i Lezzayer taɛrabt tineslemt. Alyas Barsa, Alyas Barsa. Daxel uxxam, cfiɣ-d, ur ttadreɣ ara ismawen-nsen. Daxel uxxam, yella yiwen, d FFS, yiwen d RCD, wayeḍ ixḍa akk i la politique. Ttnaɣen daxel uxxam. Ad ttnaɣen, mec kan hedder ɣef la politique gar baba-s d warraw-is, ad ttnaɣen daxel uxxam. Est-ce que d taɛrabt i ten-yerwin? Est-ce que d tineslemt? Est-ce que d lḥukuma? C'est juste la politique, c'est juste notre mentalité. La mentalité-nneɣ, elle n'est pas adaptée au débat. Le débat aqbayli ass-agi-nni, ɣur-s ma yehder, ilaq ad yesɛu lḥeqq. Un débat, non, un débat, c'est que chacun ad d-yefk lɛeqliya-s, wamek ad yessi ad iqenneɛ lɛebd. Mais pas on s'impose pas. Le débat en Kabylie, c'est qu'on s'impose. Ça veut dire, c'est comme ça, teddiḍ yid-i, ça veut dire yid-i telliḍ, ur teddiḍ ara yid-i, ça veut dire d aɛdaw-iw keččini. Ha-tt-a d acu-tt. Donc, ur d-tekka ara deg taɛrabt, neɣ ur d-tekka ara deg tneslemt. Tekka-d di la mentalité-nneɣ. Ass-agi-nni, aql-i nhedder nekkini akk d Leqbayel i yellan d Iqbayliyen, d Inaṣliyen, d Ifeḥliyen, akkit, et cetera. Nutni i d-yesnulfan akk tamaziɣt, akkit, et cetera. Snulfuyen-d lehdur, akkit, et cetera. Qqin hedder yid-sen, j'arrive pas à me comprendre yid-sen. Donc, et pourtant, kerhen inselmen, kerhen iɛraben, mais j'arrive pas ad hedreɣ yid-sen, j'arrive pas ad d-afeɣ des solutions i lehdur i nhedder yid-sen. Ansi i d-iruḥ wawal aqbayli, a gma? Ansi i d-iruḥ wawal aqbayli? Ad k-d-iniɣ, ḥeqq Rebbi, ad k-d-iniɣ, tagi ilaq ad tpoziḍ la question-yagi-ni i les historiens. Awal aqbayli yettruḥu-d d'un peu partout, amek i d-ruḥen asmi d-commencé la naissance de la terre, akka qqaren akkenni. Swaswa, ini-k, quand pour résumer, un problème en Algérie qui peut résoudre pas mal de problèmes quand il y a le maire qui est en place d'une ville. Le maire, déjà, son costume ne lui va pas, costume très moche, très moche, et cetera. الرجل المناسب في المكان المناسب. Lmir-nni i d-nniḍ akkenni ibedd-d, ur d-ibedd ara weḥd-s, bedden-t-id ccɛeb. Donc, costume-is ma d agla ur s-d-yekfi ara, d ccɛeb i t-id-isbedden s ukustim ur s-d-nekfi ara akkenni. Laura, comme prochain sujet, je pense que ça va vous aider à comprendre le comportement humain. Rafiq, ad teẓreḍ i d-xedmeɣ f la psychologie du comportement. Ẓriɣ din, ad truḥeḍ sur YouTube, ad tafeḍ waḥed 300 vidéos, a Rafiq-nneɣ, i d-xedmeɣ. Juste entre parenthèses, lkuzin-agi-inu, yesɛa une société, mebla ma nniɣ d acu la société, yettqellib ixeddamen deg ufara. À un certain moment, hein, yettqellib ixeddamen deg ufara. Alors, mačči aɛraben, attends, juste une question. Quand je pense qu'elle soit à la hauteur, pourquoi les Kabyles de la grande Tizi et les Kabyles de la petite sont contraires, soit à l'étranger, soit ici? Xedmeɣ-d yakan fell-as tagi a Karim, anida ṣḥab n Tizi Uzzu, sans pour autant ad d-xedmeɣ la différence gar-asen, ṣḥab n Tizi Uzzu dduklen ṣḥab n Bgayet, c'est limite, limite. Les associations merra yellan dagi di l'Europe, anida merra ṣḥab n Tizi Uzzu i ten-ildin. C'est très rare ad tafeḍ une association tettwaxdem-d d yiwen n Bgayet. Tagini, juste pour répondre à la question. Je pense que tu as compris mon message. Le maire représente la ville, la ville représente le maire. Oui, tout à fait. Sauf que le maire représente le peuple et le peuple représente aussi le maire. Ayen-ik, tekkat ɣer Waɛraben, tekka-d ɣer Waɛraben, ttwalin iman-nsen d Aɛraben, axaṭer Waɛraben yernu ssekden iman-nsen tuget di tmurt Tazzayrit. Ḥeqq Rebbi ma fehmeɣ acu yebɣa ad d-iniḍ, Alyas Barsa. Ya Rebbi, Allah, ma fehmeɣ acu yebɣa ad d-iniḍ, ça se rejoint. Ttwalin iman-nsen d Aɛraben, axaṭer Waɛraben yernu ssakden iman-nsen tuget. Acu tuget? Tuǧǧat. Di tmurt Tazzayrit. Allah, ma fehmeɣ acu yebɣa ad d-iniḍ. Moi, je préfère la simplicité. Ben, on préfère tous la simplicité à Malik. On préfère tous la union, je veux dire. Ad k-d-iniɣ, Aɛraben ass-agi dduklen. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ur dduklen ara. Parce que Aɛraben ass-agi xeddmen buy gar-asen. Ass-agi ur nettɛic ara buy gar-asen, bac ad nẓer ma yella ttnaɣen neɣ ur ttnaɣen ara. Amenɣi yella di partout. Sauf nutni ur ttaddren ara. Ruḥ ad teẓreḍ tura les clips n Yiɛraben. Un clip, ad t-id-ixedmen n'importe d acu i d-ixdem s zdaxel, même je ne sais pas quoi. Jamais ad tafeḍ yiwen ara s-yinin tu es nul, neɣ quelque chose comme ça. Nekkni s Leqbayel, ad txedmeḍ le clip, xdem-it-id akken i k-iɛǧeb, meyyez-as akken i k-iɛǧeb, il y a toujours win ara k-ineɛlen, win ara k-ixedmen. Tuget, refus. Ah, tugit, tuget, refus. Ah, d'accord, ok, d'accord, Rafiq. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-ni, ur nezmir ara ad nẓer Iɛraben. Iɛraben, ils sont très solidaires. C'est malgré nettwali-ten xeddmen la chaîne n'importe comment et tout, mais ils sont solidaires, a wladi. C'est pour ça i d-nniɣ nekkini tura tafellaḥt di tmurt n Leqbayel, elle est très, très importante, l'agriculture, axaṭer tura Aɛraben, lukan, tagi aṭas ay d-iffɣen contre-iw, mais win i yeɛnan ad t-imeyyez, ad t-imeyyez, wa ad yawi, ad yaf lmeɛna-s. Ass-agi-ni ma bɣan Iɛraben ad ɣ-faken, c'est très simple. Ad wten, amek i s-qqaren, le poison daxel ifelfel, ad ɣ-t-id-zzenzen. Ad d-naɣ lmut s yiman-nneɣ. Ce qui veut dire, axaṭer ass-agi-ni, ulac wi ixeddmen ifelfel di tmurt n Leqbayel. Nettawi-d merra, c'est l'importation, nettawi-t-id deg tmurt n Yiɛraben. Et donc, ass-agi, ma yella nettḥawal lehdur fell-asen, ad neqqar diri-ten, diri-ten, azekka ad ɣ-d-zzenzen tadellaɛt, ad s-wten ar daxel, ad ɣ-iṭṭef uberriḍ, azekka ad ruḥeɣ ad d-zzenzen ifelfel, ad s-wten ssem ar daxel, azekka d ṭumaṭic, wayeḍ d ayen. Ce qui veut dire, si ṣṣurdi-nneɣ, ad ruḥ ad d-naɣ lmut-nneɣ. Tfehmem-iyi-d, a wladi? Donc, nekkni ɣur-neɣ, c'est un peu compliqué. En France, je sais pas si tu vois les représentants de ta ville, regarde bien comment ils sont bien dans leurs bottes, niveau vestimentaire, j'ai insisté. Oui, mais Malik, en Europe, c'est l'Europe. C'est l'Europe, par exemple, il y a un débat entre deux élus. Ils se battent entre eux, ils s'insultent entre eux. Mais par contre, dès qu'ils sortent de là, ils vont se serrer la main, ils vont prendre un café, ad swen lqahwa, ad ḍsen akk et tout. Nekkni daxel deg uxxam gar baba-s d mmi-s, ad tafeḍ ttminaɛen parce que yiwen la RCD, yiwen la FFS. C'est ça le vrai problème. Ass-agini ad twaliḍ, par exemple, Leqbayel neɣ le mouvement-yagini, anida daxel deg uxxam ttmezgayen ara. Acuɣer? Parce que yiwen i wagi, yiwen i wagi. Ass-agi yiwen ad tafeḍ iwexxer-as i tneslemt, yuɣal ar le christianisme. D acu ara tafeḍ? Ad tafeḍ belli le christianisme-nni, ad tafeḍ, c'est vrai, yekkes-as-tt-id i tneslemt, c'est bon. Aya dayen, twexxreḍ-as kan, ruḥ, ɛiwed abrid, ruḥ xdem ccɣel. Ala, ad tafeḍ toujours ad yekkat deg tneslemt-nni, mačči merra, c'est une minorité, mais c'est toujours comme ça. Important, nesɛa akal. Oui, effectivement, Karim. Je suis d'accord avec toi. La richesse de l'huile d'olive est trésor. Ben oui, ben oui, dagi taqerɛunt n zzit, la moins chère, la moins chère, txeddem 4 euros. 4 euros i tqerɛunt n zzit. Donc, n'en parlons pas. Atan illa, amek i s-qqaren, Kemmic Bujemɛa, atan deg Ɣezra Meqqran daɣen, netta ixeddem l'importation n zzit ar l'étranger. Atan zzit-is yettaweḍ partout, yettaweḍ ar Marikan, yettaweḍ ar la Belgique, yettaweḍ ar la Suisse, yettaweḍ partout. Amek Bujemɛa, Bujemɛa deg uqerruy-is, ulac d acu ur yexdim ara Bujemɛa di tmurt. La publicité, ixdem tizizwa, ixdem zzit, ixdem iḥbuben, ixdem nneɛneɛ. Wacu i yexdem? Bravo a Bujemɛa, bravo, bravo. Donc, akken i yexdem Bujemɛa-yagini, zemren ad xedmen Leqbayel merra. Amek Bujemɛa lḥukuma ur s-tekkis ara, ad s-truḥ ad s-tekkes i Ɛebderreḥman, ad s-tekkes i Lmulud. D lekdeb, non. Il y a quelque chose, il y a quelque chose i yellan, ça dépend le commerce d acu-t, ça dépend à tel endroit, ça dépend le passé i yesɛa lɛebd-nni neɣ ur yesɛi ara, neɣ yezmer lḥal d lmir neɣ d lwali neɣ d chef de région, ikreh-it, igumma ad s-d-ixdem, voilà, il y a toujours quelque chose, il y a toujours ssebba. Aya ula d iɛeṭṭel aṭas, aṭas, init-iyi-d, init-iyi-d d acu i tebɣam daɣen, init-iyi-d d acu les questions daɣen i tebɣam. Fket-id les questions. Azul ay Arezqi, azul fell-awen merra. Donc, ma tebɣam daɣen azekka, ad wen-d-xedmeɣ daɣen un live spécial et les questions, heggit-d merra. C'est pour te dire que les élus d'une ville ne représentent pas la ville en Algérie. Ils manquent de culture. Je sais même pas si ils ont lu le bouquin. D'accord, sans pour autant continuer, Malik, je te respecte beaucoup, mais c'est un jugement. Il y a des gens, par exemple, dinna, lmirat i yellan, par exemple, di tudrin, anida ur ttrusun ara bien, mi ɣran. Llan kra ur ɣrin ara, mi ttrusun bien. Donc, on peut pas juger. On peut juger une personne par rapport le travail i yexdem. Est-ce que yerfed-d taddart-nni, est-ce que ur tt-id-yerfid ara? Est-ce que yerfed-d la ville-nni, neɣ ur tt-id-yerfid ara? Dagini di Fransa, par exemple, nekkni di le 13e, Jérôme Coumet, qui est de la gauche, yerfed mliḥ le 13e arrondissement parce que xedm-it, c'est le musée en plein air. Donc, di tmurt daɣen, c'est la même chose. Ad njuji lɛebd. Ass-agini nekkini di taddart-nneɣ, par exemple, deg Uzellagen, pour la première fois, anida bedden-d lɛibad, anida ttaken des comptes rendus. Ttaken des, jamais teḍra tagi, mais ttaken des comptes rendus. Anida, ha-t-a d acu i nexdem, ha-t-a d acu ara nexdem. Tagini, nehder-d yakan fell-as il y a longtemps, ass-agi xedmet, bravo, bravo, bravo. Voilà, c'est un geste envers l'évolution. C'est un geste envers le changement. Je veux vous dire que le problème vient de ceux qui disent les Arabes plus que les Arabes. Ils ne veulent pas éloigner la religion de la politique et de la culture et du sport. Et waouh. C'est pourquoi aujourd'hui, non, la démocratie et les principes des islamistes. Ad k-d-iniɣ, a Barça. Ad k-d-iniɣ, awal nniɣ-ak-t-id yakan. Ma yettnaɣ wergaz d mmi-s daxel deg uxxam, c'est parce que tout simplement, c'est un choix. C'est un choix. Nekkni, d acu i ɣ-iwten? Hedreɣ-d yakan fell-as, anida tewwet-aɣ l'obsession. L'obsession, c'est une maladie incurable. Nekkni, ass-agini, soi-disant, ma deg yella Aɛrab yessexdem la politique, neɣ iger-itt deg l'islam, neɣ peu importe, c'est son monde à lui. Nekkni ass-agi nesɛa le monde-nneɣ, nesɛa la partie-nneɣ, qqaren-as la partie cachée de l'iceberg. sufella ciṭuḥ la glace, mais ddaw-as yella waṭas. Ça veut dire, ass-agi di tmurt n Leqbayel, il faut pas ad neqqar kan belli d la faute n lḥukuma, neɣ d la faute n yinselmen, neɣ d la faute n yiɛraben. Ǧǧet-ten de côté. Nekki ass-agi, ma yella sɛiɣ aɛdaw, ma yella sɛiɣ aɛdaw nekk ass-agi-nni, ma d agella bɣiɣ ad dduɣ, ad s-d-sbineɣ, ad t-wteɣ deg rrif, je vais le mettre de côté. Voilà, je vais le mettre de côté. Ad s-d-sbineɣ belli yeffeɣ-t. Belli yebɣa netta ad qqimeɣ dagi, mais nekk ad s-d-sbineɣ belli yeffeɣ-t. Amek? C'est les projets i d-nefka. C'est pour ça i d-nenna ar lɛebad, ar Leqbayel-nneɣ, ne soyez pas négatif, ne soyez pas pessimiste, soyez au contraire positif. Init-d, y a pas de problème, ddut, nekkni aql-aɣ deffir-wen. Quand même, wid i yeqqaren lḥukuma jamais ad d-tefk, sɛan un pouvoir quand même, sɛan un grand pouvoir politique, sɛan un grand pouvoir social. Et donc, d nutni kan, d nutni kan i izemren ad aɣ-ɛiwnen, ad k-inin, ruḥet, projet-agi, nekkni ad ken-nɛiwen deffir. Mais après, je ne sais pas, ṭṭɛen deg tneslemt-nni, ṭṭɛen. Yabudda, lɛebd ma yella yebɣa ad k-yeɣder, ad k-yeɣder, yettasma ad k-ibloki s lḥaǧa, ur tettḥerrikeḍ ara. Ma d agla kečč teqqimeḍ kan, tu as fixé le point-nni, ur tettḥerrikeḍ ara. Après, tiniḍ, ad k-yini, acuɣer ur tettḥerrikeḍ ara, tiniḍ, ah, le point-agi, ur ilaq ara, ur ilaq ara s wexra, ur ilaq ara s wexra, le point-agi-nni. Donc, tu n'avances pas. Donc, lɛebd ixdem-ak-d lḥaǧa, yebɣa-yak lmaḍerra, eǧǧ-it deg rrif, ruḥ ad tqerrbeḍ ar zdat. Après, wiyaḍ, c'est de la politique-nsen, c'est leur politique. Après, ki wen-d-nniɣ zgelli, ma d agla, c'est une stratégie i xedmen, nekki personnellement, c'est une mauvaise stratégie, ma yella ɛemden, c'est très grave. Donc, ass-agi-nni aqbayli, ilaq ad iṭil anida ad d-yawi lfayda, anda ara d-yawi lfayda. Ass-agi-nni, les associations, ruḥ poser la question à n'importe quelle association, tettawi-d iṣurdiyen n lḥukuma. Et donc, kunwi daɣen tesɛam ddṛum iṣurdiyen n lḥukuma. Ass-agi nekkni les bâtiments, nniɣ-awen-d nekkini ttrajuɣ axxam deg Aẓar Ameqqran, anida 25 ans ar ass-agi ur t-id-wwiɣ ara. Ur t-id-wwiɣ ara. Ilindi, nnan décembre, décembre deg ilindi, nnan c'est bon, nnan-d ad d-tawiḍ axxam-ik. Ur t-id-wwiɣ ara. Donc, est-ce que d lḥukuma, est-ce que d cceɛb, est-ce que d la mairie, est-ce que d aniwa? Ur ẓriɣ ara nekk aniwa, ur ẓriɣ, aql-i ttɛiceɣ dagi, nekk ur ẓriɣ ara nekk ansa i d-kkiɣ. Sauf que, ass-agi-nni, nekkini, mačči d ineslemen i yi-blokin. Mačči d Aɛraben i yi-blokin. Tfehmem-iyi? D annect-agi tura i wen-d-qqareɣ. Moi, je fais pas de distinction entre arabe et kabyle, mais c'est pour vous dire que c'est le même village en Kabylie, côte à côte arabe, jaune, pas de couleur, les Arabes, catastrophe. Est-ce que c'est un jugement? Oui, à partir du moment où les Arabes, c'est une catastrophe, c'est un jugement, parce que les Arabes, est-ce que les Arabes d'Algérie, les Arabes de Tunisie, les Arabes du Koweït, les Arabes, quel Arabe? Ass-agi llan Yiɛraben, ad tafeḍ lxir deg Waɛrab, ur t-tafeḍ ara deg Uqbayli. Donc, à partir du moment où ara d-tiniḍ belli les Arabes, c'est vraiment nniɣ-d isem-nni i d-tenniḍ akkenni, ce qui veut dire, au fait, c'est un jugement. C'est pas une critique positive. La critique positive, nekki, je la fais pour les Kabyles. Mais ils la perçoivent, c'est comme une critique envers les Kabyles. Non, c'est pas ce que je voulais dire, monsieur, les arbres, pas les Arabes. Ah, je suis désolé, désolé. Désolé. Qerḥ-iyi uɛrur-iw. Ah, les arbres, les arbres. Xaṭi, d'accord. Bien sûr, pessimiste, pessimiste, on nous a brûlés, tous emprisonnés. Bon, oui, c'est vrai ce que vous venez de dire. Je connais des citoyens qui font tout pour saboter et attarder les projets communaux parce que sont des adhérents des partis différents. Alors, tout saboter. Oui, mais c'est chacun yekkat amek ara yeɣder wayeḍ. Chacun yekkat amek ara yeɣder wayeḍ. C'est toujours comme ça. Il faut aller au plus petit, au plus niveau, à l'État, et monter en haut. Commençons d'abord par nous-mêmes. C'est pour ça i qqaren tura, c'est pour ça i qqaren, si tu veux donner un conseil, commence par toi-même. C'est pour ça, ass-agi-nni, imi ara d-nini nebɣa ad nexdem un projet, nekkini, peut-être, ahat, d'ici quelque temps, yezmer ad ruḥeɣ ar tmurt, ad xedmeɣ un projet dinna. Ad xedmeɣ un projet. Nekkini, comme ttɛiceɣ di Fransa, ilaq ad d-afeɣ lɛebd anida ad s-fkeɣ confiance, u ad s-fkeɣ le commerce-inu, ad t-yexdem dinna. Ce qui veut dire, je finance un jeune ur yesɛin ara ixeddim, ad t-finansiɣ, ad s-iniɣ, ha-t-a, ṭṭef taḥanut-agi-nni, nekk ad tt-xedmeɣ, nnefṣ awi-t i kečč, nnefṣ efk-iyi-t-id i nekki. Ha-t-a. Imagine chaque Aqbayli ad ixdem annect-agi-nni. Ce qui veut dire, iṣurdiyen-nneɣ ad uɣalen ar tmurt, ad xedmen s yis ṣḥab tmurt. Ass-agi-nni, les quêtes i nxeddem, par exemple, bac ad nruḥ ad nɛiwen ṣḥab Leqbayel msakit, ur tezmireḍ ara ad sen-tefkeḍ une certaine somme parce que mačči d 1000 euros, par exemple, ara ten-irefden. Kan ad s-txedmeḍ un commerce, ad yexdem yis, azekka xir n 1000 euros-nni ara s-tefkeḍ akken, parce que 1000 euros ad d-yaɣ aya, ad d-yaɣ ayagi, atan kullec fukken. Umbeɛd ad d-yuɣal ɣur-k, ad k-iɛiwed rnu-yi-d. Neɣ akken ata d ayen fukken. Tfehmem-iyi-d? Donc, iɛiwen-it amek ara yerfed iman-is. C'est pour ça qqaren, kerheɣ gma, mi kerheɣ wala t-yewten, qqaren-ak daɣen-nni, kerheɣ gma, mi bɣiɣ gma ad yerbeḥ, akken ad d-yugar ar ɣur-i. Hata. Est-ce que vous avez d'autres questions, a wladi? Parce que nekkini, je dois couper, ilaq ad ruḥeɣ. Ilaq ad ruḥeɣ parce que sɛiɣ ccɣel mliḥ, mliḥ. Est-ce que tesɛam des questions daɣen-nni, a wladi? Donc, voilà. Alors, non, on va pas se voiler la face. Toi et moi, nous sommes en France dans une structure très avancée au niveau de notre ville. On parle pour le peuple algérien, les villes algériennes. Détrompe-toi, monsieur Malik, je connais des Kabyles en Kabylie. D'ailleurs, la plupart des Kabyles, d leɛfart mliḥ, mliḥ, ils sont très, très instruits. Ils sont très, très cultivés. Un Marocain a fait le test en pensant qu'il est arabe. Résultat, il est amazigh, 70%, espagnol, juif. Et Cheikh, maintenant, il ne le dit plus. Tanemmirt-ik. Khira Bio. Tpoziḍ-iyi-d la question zgelli, ur bɣiɣ ara ad répondiɣ parce que c'est un jugement. Un jugement qui n'est pas fondé. C'est pour ça ur bɣiɣ ara ad répondiɣ. Tura wagi teqqareḍ akkagini, un arabe, résultat d amaziɣ. Justement, d ayen i d-nniɣ, tura ma tebɣiḍ ad m-d-répondiɣ, am iniɣ belli Lezzayer zik d taqbaylit, ass-agini nnan-ak on n'est pas algérien. Est-ce que répondiɣ-am neɣ ur m-d-répondiɣ ara? Vous avez tout à fait raison. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Donc, voilà, wladi. On dina, la ḥesseɣ-as yiwen live zgellin, illa yiwen wergaz, qqaren-as, la mecca amek i s-qqaren akken tura, tanemmirt a Xira. Ihedder, il est très, très intellectuel, uqcic-nni. Pourquoi alors à Akbou ou à Béjaïa et Tizi Ouzou, les arbres, ils sont laissés à l'abandon, les trottoirs cassés, couleur jaune, rouge primé, notre cassé, cette maison à moitié construite, façade déglinguée, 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 réponds-moi à ça, s'il te plaît. Je vis en France. Ttɛiceɣ di Fransa. Le trottoir n wadda d lḥukuma ara yettɛeddayen i t-yettnitwayi. Samedi, dimanche ur ttɛeddayen ara, d nekk i yettnitwayen, lǧar-iw ad initwayi, ad initwayi. Ce qui veut dire la responsabilité individuelle, la responsabilité collective. Ce qui veut dire ur nettraǧu ara deg lḥukuma melmi ad d-truḥ ad ɣ-tekkes ttejra deg ubrid, neɣ ad tessew ttejra, neɣ ad tefres ttejra. Nekni, ma yella ayen i nebɣa, lḥaǧa deg wayen nebɣa i nekni, neɣ i dderya-nneɣ deg wayen yelhan, ur nettraǧu ara deg lḥukuma ad tt-texdem, ad nruḥ ad tt-nexdem nekni. C'est une volonté personnelle. Personnelle. Tfehmeḍ-id? Ur ttraǧu ara ad d-iruḥ yiwen ad k-d-yawi lmakla ad teččeḍ. Kečč ay iruḥen ad d-yawin lmakla-nni ad teččeḍ. Ur ttraǧu ara ttejra-nni yellan akken l'abandon, ad d-iruḥ yiwen ad k-tt-yexdem, ruḥ ad tt-txedmeḍ kečči. C'est pour ça, ass-agini, idurar n Leqbayel rɣan, parce que ur ttwafersen ara. Est-ce que ass-agi nraǧu lḥukuma ad d-truḥ ad ɣ-tefres igran-nneɣ, neɣ d nekni ara ifersen igran-nneɣ? Ha-tt-a la réponse a Malik. Donc, c'est une question personnelle. Tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa deg wayen yelhan, ɛeddi xdem-itt. Ur tebɣiḍ ara ad txedmeḍ lḥaǧa, ur txeddem ara. Sauf que ass-agini aqbayli, ass-agi k-iqqar toujours, ẓriɣ, ssneɣ, fehmeɣ, mais est-ce que ixeddem lḥaǧa, ur tt-ixeddem ara. Ass-agini, ass-agi d acu ur tt-texdimeḍ ara, ad k-yini d lḥukuma i ilaqen ad tt-texdem. D inselmen i ilaqen ad tt-xedmen. D iɛraben i ilaqen ad tt-xedmen. Alors que d nekkni ad tt-ixedmen parce que d nekkni i yeɛnan waluf. Donc, est-ce que tesɛam des questions, a wladi? Ur d-iniɣ, en attendant ad d-awḍent les questions, je ne suis pas contre aucun Kabyle, je ne suis pas contre aucun Arabe, je suis un être humain du monde. Tfehmit? Alors, oui, comme dit Mao, ne me donne pas de poisson. Exactement, a Karim. Si tu ne critiques pas, tu me contredis à chaque fois et je te parle. Alors, si tu me critiques... Non, non, Malik, je ne te critique pas. Tu m'as demandé de t'expliquer, je t'explique. Ur k-nniɣ ara belli tɣelṭeḍ a Malik parce que tu n'as pas fait ça ou tu as dit ça mal. Nniɣ-ak-d juste, tenniḍ-iyi-d, réponds à ma question, s'il te plaît. Nniɣ-ak-d, je réponds à ta question. Très bel niveau culturel, niveau couleur, niveau, et cetera. Donc, ass-agini, ur nettraǧu ara deg lḥukuma ad texdem kullec. Ass-agini, tella yiwet taddart, par exemple, di Tizi Wezzu, anida bnan-tt. Xedmen-as les couleurs, ẓẓan-as tiwardtin, ssazedgen deg iberdan. Est-ce que rujan lḥukuma bac ad truḥ ad sen-texdem annect-agi? Non, imi ara d-ffɣen ṣṣbeḥ ad kkren ad ruḥen ad ḥewsen deg la ville-nsen, ferḥen mliḥ mliḥ parce que kullec zeddig. Mi d nutni xedmen, mačči d lḥukuma. Vous parlez d'association, mais il ne faut pas oublier que, oh, Rebbi, écoute, ruḥ ar wagi, bonjour. Allez, il ne faut pas oublier que c'est l'État qui décide comment faire fonctionner ces associations et met en garde. D'accord, ad k-d-répondre d'une façon plus intellectuelle. Dagi di Fransa, par exemple, un radar. Wid ixeddmen les GPS, xeddmen-d ḥader aradar deg umkan flan. Lḥukuma tessufeɣ-d la loi, tenna-yas interdit yiwen ad d-issken belli le radar flan. Ṣṣḥab-nni n GPS, amek i xedmen? Xedmen zone de danger. Ur s-nnin ara yella uradar. Zone de danger. Zone de danger, ça veut dire yella uradar. Ce qui veut dire, en fait, lḥukuma ur d-tefki ara iṣurdiyen, ilaq ad naf un autre moyen i s ara d-nawi daɣen iṣurdiyen. Il faut être plus malin que les malins. Voilà. Mais je comprends pas avec ton niveau et que tu as et que tu veux pas une ville en Algérie avec des couleurs, des arbres, rafraîchir le trottoir, et cetera, une route. Ah, Malik, c'est un compliment que tu me fais, mais malheureusement, c'est que moi, je fais des choses à mon niveau. Après, je donne ce que je sais aux gens. C'est le haqq ayen i ssneɣ. Llan kra, ils sont reconnaissants, ttruḥun-d qqaren-d merci beaucoup. Llan kra ttneɛɛilen-aɣ, nsemmeḥ-asen, parce que ma d agla neɛlen ass-agi, azekka ad neɛlen baba-tsen, ad neɛlen yemma-tsen, ad neɛlen arraw-nsen, ad neɛlen iman-nsen. Un être humain du monde, ça donne la libre circulation, c'est ça. Exactement, Albaz Idurar, c'est la libre circulation. Ẓriɣ anda tettedduḍ, Albaz Idurar, je sais. Réponds-moi juste ça. Tu serais maire d'une ville de Tizi Ouzou ou Béjaïa, qu'est-ce que tu ferais en priorité pour ta ville? Je vais sensibiliser les gens et que les gens puissent s'entretenir eux-mêmes. Voilà, Malik, si je suis maire d'une commune, ad ten-id-awiɣ merra. Tagi nniɣ-t-id tikkelt iɛeddan, j'ai fait un live pour ma commune, anida nniɣ-asen, lmir ilaq ad ixdem, par exemple, ad d-ittak des comptes rendus chaque aseggas. Ilaq chaque parti politique ad d-fken un membre de l'association, amek i s-qqaren, deg le parti politique-nsen, ad xedmen des contrôles di la mairie-nni. C'est pas parce que yiwen ittekki di la mairie, d netta i yettjirin la mairie, par exemple, le maire et les adjoints, ad xedmen ayen i sen-iɛeǧben. Non, ad tili ccɣel ma kan, c'est un groupe ara yettkontrolin d acu ixeddem lmir-nni sur place. Ça veut dire, jamais ad tili, ok, nekkini ma yella xedmeɣ, ad xedmeɣ en toute transparence, par exemple. Nekkini ad d-awiɣ les adjoints-iw, win i yebɣan ad d-iruḥ ad iṭal d acu nxeddem, ad d-iruḥ ad iṭal d acu nxeddem. Alors, est-ce que vous avez d'autres questions? Est-ce que vous avez d'autres questions? Ma tebɣam ad wen-d-xedmeɣ akkagi, ad wen-d-xedmeɣ tous les jours akkagini, anida préparit-d les questions-nwen, yeɛni, ceyyɛet-itent-id ma yezmer, ma yettceyyiɛen peut-être un message privé neɣ quelque chose comme ça. Neɣ akkagi ki nxeddem akkagini, je vais essayer de vous répondre au maximum. Alors, qu'en penses-tu, nous, en tant qu'émigrés, on a acquis un savoir et pourquoi pas à notre retraite repartir au pays, aller les aider, pourquoi même être élu à apporter notre savoir. Malik, il y a une chose qui est vraiment très, très importante. Les immigrés, depuis la nuit des temps, ils ont toujours aidé la population di tmurt n Leqbayel. Anida, mi ara tekcem la devise, ikeččem aṭas n sselɛa i yettruḥun ar tmurt. D'ailleurs, quelque part, d lɛali, quelque part, diri, anida devise yettali, après, ṣṣḥab tmurt msakit ur zmiren ad tebɛen, mais d'un autre côté, les immigrés bennun ixxamen, xeddmen des commerces. Donc, lebni-nni i bennun akkenni, ssexdamen la population i yellan di tmurt. Ass-agi, un immigré ur yezmir ara ad iṭṭef, par exemple, la mairie, neɣ yezmer ḥal ad iṭṭef, je ne sais pas, ssineɣ ara les lois dinna di tmurt. Mais ass-agi, un immigré, ma iruḥ ar dinna, yezmer ḥal ad irfed tamurt. Sauf que, il y a toujours la population. Ma la population tqeɛɛed ar iman-is, mačči d lmir ay d-iqeɛɛden une population. Ça veut dire, yiwen n lɛebd ur yezmir ad iqeɛɛed tajmaɛt. Tajmaɛt tezmer ad tqeɛɛed lɛebd. Mais yiwen n lɛebd ur yezmir ad iqeɛɛed tajmaɛt. Donc, même si on est maire, ad nruḥ ar dinna ad nesbedd iman-nneɣ d lmirat dinna di tmurt, ma d agla, par exemple, lɛibad uɛrit, ur yezmir ara lmir. Ayen tebɣuḍ txedmeḍ-asen, il y a toujours quelque chose. Il y a toujours quelque chose i yellan, i yellan. Ass-agi-nni lmir ay ikecmen dans une commune, ass-agi-nni ad tafeḍ lɛibad ad s-qqaren, acu txedmeḍ ar wa? Ad txedmeḍ, eǧǧ-it tura ad isṭerri, eǧǧ-it ad iqqim tura tranquille, eǧǧ-it ad isers iman-is, ad iseḥmu amkan. Les villes d'Algérie ont besoin des gens comme nous, des Européens, pour apporter notre savoir au sein de la mairie. Malik, je te le redis encore une autre fois, c'est une très bonne chose. D awal lɛali i d-nniɣ. Mais a Malik, Di tmurt, llan des intellectuels, llan des très, très, très grands intellectuels. Nekkni akken nebɣu nruḥ-d à l'étranger, neɣra, neɣ nexdem des stages, nexdem des formations, akk et tout. Mais llan lɛibad di tmurt, ɣran deg lweqt-nni n Fransa, ɣran deg lweqt-agi, akk et cetera. Quelqu'un qui est spécialisé dans un domaine, ur tezmir ara ad t-tɛejbeḍ, même tesɛiḍ bac plus 10, parce que il est professionnel dans un domaine. Donc, ass-agi-nni, llan les maires i yellan, par exemple, di les communes, ɣran mliḥ, mliḥ. Le maire i yellan, par exemple, di taddart-nneɣ, yeɣra, yeɣra, c'est pour ça i d-ibedd. Les jeunes, kul mi ara d-ibedd, finalement, netta i d-ibedden parce que yeɣra. Donc, ass-agi-nni, mačči d amigré kan. Yezmer lḥal ad s-d-yawi di tmurt, nezmer ad d-nawi beaucoup de choses di tmurt. Sauf que, aqbayli yellan di tmurt daɣen, yesɛa deg uqerruy-is. Tella yiwet lḥaǧa kan, ilaq ad ikkes l'obsession-agi-nni. Ilaq ad ikkes akk ayen n diri, ad t-ikkes deg rrif, u ad t-yerr de côté. Ilaq ad iqerreb ar zdat, ad iṭalay juste d acu i yezmer ad d-yawi lfayda i netta akked uxxam-is akked taddart-is. Mais celui-là a fait un bac musique en Algérie, n'a pas vécu en Europe, dans les structures européennes, c'est pour cela la pratique est meilleure pour la théorie. Tu ne peux pas adapter un programme européen dans un pays, par exemple, en Algérie. Tu peux pas l'adapter, c'est impossible. Alors, l'agrafe et l'honnêteté, ça fait deux. L'agrafage et l'honnêteté, ça fait deux. Effectivement, bac plus 10, même si c'est plus. Alors, lire, leqraya. A wladi, smaḥet-iyi, nekk ilaq ad ken-ǧǧeɣ, parce que ḥeqq Rebbi, a wladi, ɛyiɣ mliḥ, mliḥ. Ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. J'espère que vous allez, la prochaine fois, peut-être demain, ad wen-d-xedmeɣ le même live. Qelbet-d merra les questions-nwen, jemɛet-d merra les questions-nwen, et mi ara d-awḍeɣ, posez-iyi-tent-id, ad wen-ttrépondiɣ akkagini. Akka, ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Merci beaucoup. Smaḥet-iyi i wid i ɣelṭeɣ, smaḥeɣ i wid i yi-ɣelṭen. Et à la prochaine. Mais c'est faux ce que vous dites, monsieur. À Dubaï, ils ont fait. Je te répondrai, Malik, demain, inchallah. Ok, je te réponds à demain. Allez, sahitou.